لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسل رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر وأعن. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗon jokka laargo tafsiru Suratul Isra, suurawol makkinkewol. En ko'ino aayaaje seɗɗa haa darseeje tati no caalinooɗe nder maagol. Darseere meeɗen haa lewru suumaye bo ɗum lamba 19. En darakeno haa konngol Allah ceniiɗo wolwanta yaakeeji dokke, nafakkaaji, goɗɗo waɗa sadaka, ta laato ndiŋaajo jamum, e ta yofta junngo man bo joftol ngol miccititto e muuɗum. Ɓaawo man Allah ceniiɗo mahani en aayaaje tokkotirɗe dow karamɗi, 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 kaba'iraaje corok, deerɗiraaɓe. Aaya 30 darinooɗen, ummorooɗen 31. Allahu jalla jalaluhu wi: "Wala taqtulu awladakum", taata mbare ɓikkon mooɗon, khashyata, ngam kulki, imlaqin, talakaaku. Nahnu, minon Jawmiraawo ceniiɗo, narzuquhum, min ndiskoto ɓikkon kon ɗo, wa iyyakum, be mooɗon fuu. Inna qatlahum, anndu barki ɓikkon kon ɗo, ngam hulgo talakaaku man, kana, ɗum laatake, khata'an, ɗum buwofol, kabiran, manngol. Heɓoto bo khit'an, qira'aaji man ɗiɗi fuu cahiɗi. Kana khit'an wa kana khata'an. Ɗum boofol, kabiran, manngol. Idan gedde garanɗe man ɗo fuu ɗum kaba'iraaje. Na'am, deerɗiraaɓe, Annabiijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o nelaama wakkatiyel ngel tawa heeferɓe man ɗo ɓe ɗon haa kempe yeddugo Allah ceniiɗo nder gedde maɓɓe, accu shirku billahi bo, ɓe ɗon mari goɗngol bo nyiddungol woni wargo ɓikkon. Wargo kon bo ndego ngaliban ko yimɓe numanno ko warata ɓikkon man ka fuu, ɓe mbi lesndam. Waato to o danyi ɓiɗɗo debbo, o mbara ɗum, o wi'a yo kanko kam o danyanta goɗɗo. Allahu a'lam, to goɗɗo danyayno kanko bo no heɓruno. Ɗiɗaɓol man, ɓe mbi'a ɓiɗɗo debbo ɗum huunde lesnde. Ɓe uwa ɗum daga keccel. Allah ceniiɗo wi: "Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Ngol ɗo kangol ɓurta maaneego, amma ɗiɗaɓol bo ɗon haa Qur'an man, ɗum kangol woni yeeso meeɗen. Ɓe ɗon mbara ɓikkon ngam hulgo talakaaku. Talakaaku bo ɗon mari noone ɗiɗi. Aayaaje man babe ɗiɗi ɗe ngari. Ngoota wari haa ɗo, Suratul Isra, ngoota bo wari haa Suratul An'am. Jawmiraawo ceniiɗo wi haa kaya ka Suratul An'am, loroɗen haa mum. Jawmiraawo ceniiɗo wi: "Wala taqtulu awladakum min imlaqin, nahnu narzuqukum wa iyyahum." Haa to keefuwol arti, iyyahum atfa dow muuɗum. Haa ɗo bo hum arti, iyyakum atfa dow. Ko sendi aayaaje ɗo? Ko sendi ɗe haa Suratul An'am kam, nde Allah ceniiɗo ɗon limta ton bo kuuje 10. Haa nder 10 man, ngol ɗo karminaangol gooto man. O wi: "Wala taqtulu awladakum min imlaqin." Taa mbare ɓikkon mooɗon ngam talakaaku ngongu be mooɗon. Bi maana, taata ɓikkon am ɗuuɗa. Mi talakaajo, mi waawataa. Be ɗume mi nyamnata ɓe? La taqtulu awladakum min imlaqin. Talakaaku man ɗon haa baabiraaɓe man. Faama kenan? Talakaaku ɗon jotta kam, ngam talakaaku ɗo o maɓɓa dammugal daygo kam. O wi'a o waawataa sefnango ɓikkon man. Ɗume goɗɗo nyamnata ɓe? A yi ɗon nder wahmu abba calaaje en, nder wahmuuji maɓɓe kamɓe nyamnata calaaje, deerɗiraaɓe. La deerɗiraaɓe. Na onon nyamnata calaaje. Onon kam on laawol non, amma na onon nyamnata, ngam risku maako o dayda be muuɗum. Bi dalil, na ɓe abba calaaje man ɗon maaya na? Ɓikkonji man ɗon tokko ɓe na? Ɓikkon man lutta ngeeɗa, nyaama, njara, mawno, paabo, waɗa ko ɗume. Taw ɗo wembere nde yimɓe jogani nde ɗo. Kala ko mbiɗa goɗɗo dow diina ɗo fuu, mi ɗo suklani ɓikkon am. Ana ɓikkon, na ɓikkon, ɓikkon kam risku maɓɓe ɗon wondi be maɓɓe ton. An, tana maɓɓe, bappa maɓɓe, jananno jogi ɓe, pat risku maɓɓe ɓe nyaaman ɗum. Idan, Suratul An'am ko wolwanta kam, wara ɓinngel na goɗɗum dey, hulgo talakaaku ngu wondi. Mi waawataa jogaago ɓinngel. Haa suurawol ngol bo, wala taqtulu khashyata imlaqin, na o talakaajo jotta kam. Khashya. To kam ngu ɗon, talakaaku man ɗon, o maɓɓi danygo ngam man. Haa ɗo bo, jotta kam ɓikkon ɗo mi heɓi ɗiɗon, alhamdulillahi, nda ɓinngel deyel gootel, gorgel gootel, halas na he'i. Ko to kon ɗuuɗi, no kon janngirta, no kon nyamrata, o ɗo hula talakaaku ngarangu avenir ɓe mbiyata. Lawru wiyeteendu avenir, ndu yimɓe jur ndewata. Ɗum lawru, deerɗiraaɓe. Avenir ɗo ɗum lawru. Ko moye ɓe mbi sifo ndu bo heɓtata ndu, amma ɗon rewa ndu bo. Lawru avenir, kayru o hulata. Avenir ɗo, ɓikkon ɗo, no ɓe janngirta, no ɓe nyamrata. Jotta kam na woodi ko nyamna ɗiɗo danyaaɓe kam na, oho. Amma ndikka mi darna haa ɗiɗo ɗo. Tataɓo be nayaɓo, lekkol maɓɓe, ɓiɗɗo gooto ma, booro 100 noyna, noyna, jotta ma mi walaa. To khashyata imlaq, hulgo talakaaku ngarangu yeeso. Allah ceniiɗo wi o, ni kam a hoolanaay hoore ma, an kam naa woodi ko marɗa, mbiiɗa yo he'ete na, ooho. Naa a ɗon hulana ɓinngel ɗo na, ooho. Allah ceniiɗo mi hooci engagement, nahnu narzuquhum. Min ndiskoto ɓikkon ɗo risku maɓɓe kamɓe. Ɓinngel to wari ɗo, warataa howa haa nder compte ma, ɗon warda be risku ma. Allah ceniiɗo sangi ɓinngel man, wi accu ɓinngel man ngel wara. Mi hooci engagement. Bi maana to faamaaki ɗo, a yiɗi a darna daygo man ɗo keddu ma, wi ooho, ɗume ɓinngel marata haaje to danyaama? Wi'ama o daga yaago kilo ɗum ceede, mi waawataa, to danyaama, waɗ ɗum, waɗ indeeri, waɗ kaza, mi walaa ceede man. Keddu ma ɓe anndina ooho, an kam daga to nyande debbo on njehi ɓe mbi reedu positif ni, daga nyande man kala ko ƴami fuu mi yoɓan. Deerɗiraaɓe, woodi mo danyataa na? Ɓinngel man, o ɗon wi'a mo yo ni kam haa ndey? O wi'a mo haa ngel mawna, haa ngel nasta lekkol fuu na o, haa ngel mawna, haa ngel yaha nasta lekkol. Haa ndey? Haa o jaynito o ɗaɓɓana hoore maako. Wakkati man mi tammi keddo maako man wi'an yo rewɓe ma mi ɓesdan. Nde a waawan rondanaago am ɗo kam walaa muskila, min bo luttuka kam mi heɓdan, walaa luttuka. Ɗum kam kan sukli ndotti'en man. Jawmiraawo ɗo kam goɗɗo, on paaman ɓe misaalu na deerɗiraaɓe. Goɗɗo to hoocani mo garan kuuje ɗo, ɗo en anndi o accan ɓikkon danya. Naa non na? Allah ceniiɗo hooci garan wi. Naa kanjum kulɗa na, naa talaka ngaran kuuje ɓikkon ɗo gala garngel fuu mi ɗon wadda ɗum be risku muuɗum. Mi tammi mi wolwi na Suratul An'am, haa tana mum bo mi wolwi, mi lortini mas'ala ngoota ngam ka tabitina hakkilooji daadiraaɓe be baabiraaɓe. Allah ceniiɗo narzuqukum wa iyyahum. Haa ɗo bo narzuquhum wa iyyakum. Ɓaawo en kawti aayaaje ɗo deerɗiraaɓe, ɓikkon ɗon ngarda be risku muuɗum. To ɗum faamataako, haa ndokken misaalol ngol mboowɗen hokkugo ngam ndotti'en maandogol. Goɗɗo nanɗo huunde bo lortingo ɗum yaama tabitinana ɗum. Deerɗiraaɓe, goɗɗo ɗon danya ɓikkon haa saare, debbo gooto, rewɓe ɗiɗo. Debbo gooto to o ɗon nyaama, o ɗon haara, a ɗon acci daygo on bo, o danyan ɓiɓɓe 10. Ɗon yaha 15. Amma ɗo sey jamo. Sey jamo mo yarataa leɗɗe. Leɗɗe darnugo hayla o yarataa ɗum, o tufataako baate man, o ɗon yahan danya duuɓi 16 fuu. O jamo bo o lutta. Amma hannde ɗum famɗiti, rewɓeeji man haa ko wata compriméji ɓe tufata baate ɗo, debbo to danyi deeɗi 10 o nafataa ɓaawo maaji. Galiban. Khulasa tan, rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato, rewɓe, almuhim o ɗon danya ɓikkon. Ɓikkon ɗon keewi saare. 20, 25, 30, woɓɓe kam njotta 40 fuu deerɗiraaɓe. Allah risko ɗumen. Galiban tawa goɗɗo man ɗo, ko o walaa deerɗiraaɓe. Amma tawa to weeti de ko hiira ɗo ɓikkon ɗo nyaaman non. Ɓe déjeuni, no ɓe déjeuniri ma o anndaa, peetum maako man o hokka, ɗum hawta gal, ɗum hawta ɓikkon nyaami. Midi bo ɗon saalo non, mangariba bo ɗon saalo non man. Ɗum ɗon dilla banni non man non. Ɓikkon 10, 15 kon piirani non man. To galiban tawa bo, Jawmiraawo ɗo feecinana mo ngeendam maako. To o dimbi seɗɗa ni, ɗon yaha non, ko o dimbi seɗɗa, wato ndotti'en paamataa. Kanko ɗo woodi risku, naa risku ma ɗo, risku ɓikkon woni haa juuɗe ma. Ɓikkon 15 marɗa saare, riskuuji 15, daada'en maɓɓe tato. Daada'en tato tawi ɓikkon 15, riskuuji 18, tawi risku ma, riskuuji 19 ngurtotoɗa fajira saare. Ngu hokkay bo ngu hokkan. A ɗon yara juuɗe, to a nangiray be risku ngu a nangani 19 du, ko nyamna saare man ka wurtoto hidde ko naange muta. To banni ɗo goɗɗo ɗon yaha. Amma na o caka man ɗo ɗon woya, ɓikkon am, haalaaji baɗɗiɗiraɗi yimɓe, ndotti'en mbolwata cemtuɗi ɗi. Maashi, ɓikkon go ɗon mawna. Ndaa ɗon ngiɗmi ngaatani hakkilo, ɓikkon ɗon mawna. O ɗo nyuufake na, oho. Saare faaɗi, oho. Hooce suudu haya. Ta en mbi o hokki ɗum saare man kam, hooce suudu haya. An kana wurtake na, oho. A warat déjeuner maɗa habdu ton. O minin kam, kanyum bo dilli ton. Waɗa déjeuner mum ton, waɗa midi mum ton, moins un. O bo nyuufake ɓe ɓaŋi ɗum, moins un. Ɓe ɗon njaha, ɓe ɗon usto, ɓe ɗon usto. Baaba ɗon yaha nayoygo, daada yaha nayoygo, daada acci daygo, ɓikkon fuu piiri. Moye lutti haa saare? Lutti daada be baaba. Garragare ngeendam go, kala kuuje o filanno go, ɗum kanje bana lumo waati. Duniya wonnake, walaa duniya wonni hey. Validité ma waɗi. Huunde fuu na woodi validité na. Kuuje cotten ɗo pat daga ni haa ni na waatan na. Timmi, validité ma timmi dow duniya. Jotta kam warti to weeti fajira ɗo, sey an sey pul debbo, riskuuji ɗiɗi ngurtotoɗa ndungolon. Aran bo riskuuji 19, 20 ngurtotoɗa. To ngu nangay, ngu nangan. Mi tammi ɗo ɗo faamo. Galiban tawa ndotti'en hara gargela cinka, duniya wonnake. Hannde kam ngaɗa noy pat a heɓataa. Ɓooyma yaake keɓannoɗa jur ɗo riskuuji jur ngonno les maaɗa, amma a ɗon no wi'a yo, an a diskaaɗo. La, naa a diskaaɗo, riskuyel ma gootel marɗa. Riskuuji ɓikkonji be rewɓeji wonɓe les maaɗa ɗo, kanji mballititeno. Nde ɗi fuu ɗi majjiti bo a warti an ngel ma be ngel pul debbo. To risku maaɗa waati bo pul debbo bo dilla, dale feere maaɗa. Warta yo a ɗon yara bone. To khulasa tan yimɓe maɓɓa kunduɗe mum, deerɗiraaɓe. Ɓiɓɓe wonɓe les meeɗen ɗo, an kam a danyi ɓinngel, Allah waddi ɓinngel haa duniya. Ta yiɗi nyannde nde yiɗa ngel ma, ta yiɗi accu ngel nder reedu. Wallahi ngel yeeɗan. Walaa ɓinngel wuttoɗo wi'a baaba maayi, min bo mi lorake ɓaawo, mi dilli. Walaa. Garɗo e maaru fuu yeeɗan feere muuɗum. To ndotti'en acca hultorgo haa baabawol ɗo. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Heeferɓe Qurayshi ko Allah ceniiɗo wi ɓe, acce ɓikkon man, mi riskoto ɓe daga am. To mo duniya ho'anan en garan jaɓen kam, fa min babi aula Rabbul izzati wal jalal, arhamur rahimin, al ganiyyu anil alamin, arrahmanur rahim. O wi o sangoto ɓikkon man ɗo, en jaɓu o sangoto, goɗɗo acca laawol man ngol tokko bana ngol wa'i kadi. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. To on mbaran ɓe, on mbi on kulan talakaaku bo, inna qatlahum, anndu barki ɓe, kana, ɗum laatake, khit'an, ɗum boofol, kabiran. Noy mbardata goɗɗo? Yonki ɗum na Allah ceniiɗo tagi ɗum na? Yonki woodi yonki ki ɗo hiiɗi en njaha en canja en ngaɗa yonki gorki na? Yonki marrare ki nastirte haa ɓii Adama, ki wurtine marrare. Heɓata ko sanji sanji. Kuuje ɗon haa ɓanndu Allah ceniiɗo waɗi keɓoto canja. Ɓoyre nde nafay, itte nde ngaate wonde. Amma kuuje ɗon Allah ceniiɗo waɗi kanje ka walaa sanji. Nder maaje hoorewol man woni yonki man kin. Yonki sanjataake. Daga nyannde ki fuufa ɗo, to nyannde hoocugo ki wari bo, walaa Allah hooci seɗɗa, lutti seɗɗa bo walaa. To wari hooci ki ɗo, ki hoocama non. To pittaali huunde nde, nde walaa no ittiraade haa goɗɗo. Allah fuufi huunde muuɗum haa goɗɗo. Ngam o wari wakkati a yiɗa, taaroɗa malla jara leɗɗe, malla tufoɗa baate ko nanndi e muuɗum, nattina tagdi Allah ceniiɗo. Khulasatan, ɗum geddal mapindiwal, Allah ceniiɗo tammi ƴamgo ɓii Adama hakke, ɓe mbi haa Allah ceniiɗo hulna warooɓe ɓikkon. Allah wi'ay tammi ƴamgo warɓe ɓe. Faama kenan? On njehi haa commissaire, haa inspecteur, an be gujjo. A ɗon reena haa ɓe ƴama gujjo, ɓe jo'inano ɓe ɗon entendre. Gujjo ka soofa. An man ma ɓe ƴami ɓe dile tawon. Hiddeko ɓe njotto gujjo. Wa idhal maw'udatu, ko ngel waɗi ma ngel ƴamete, kangel woodi ko ngel anndina? Allah wi la, kangel man ngel ƴame tawon. Ɗo ko waɗi ɓe mbar ma? Bi ayyi dhanbin qutilat. Ko ngaɗɗa ɓe mbar ma an bo? Ngel jaabo ngel annda. An kam wakkati man barnoɗo ngel anndu problème tawi ma fakat non. Ngam Allah ceniiɗo anndi ngel annda. Tata pewa to ɓe ƴami ɓe puɗɗiri ma. Fuɗɗiri ngel kangel, ngel wi'a ngel annda kangel kam. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin, uwangel, keccel, walaa ko ngel waɗi, ngel ƴamama ko waɗi ngel wara. Wakkati man barnoɗo ngel kam, nyannde man faaman ɗume alimat nafsun ma ahdarat. Nyannde man a faaman ɗume an barnoɗo ɓinngel man jaaruɗa haa darngal. To idan derɗaaɓe, wargo ɓinngel sawa'an, an kam to ngel fuufanama yonki ni, ngel ɗo fuufana yonki bo ɓaawo nyalɗe 80 e gelɗe. Ɓaawo nyalɗe 80 e gelɗe, ɗo ɓinngel fuufanama yonki. 83 debbo goɗɗo yaha 4, yaha 5, ɗo waɗi to waɗa dow kadi. To maɓɓi lebbi, to lebbi 2, lebbi 3 seeɗa waɗa, ɓinngel fuufante yonki. Umma ɗon yaago 40 timma ɗo, ɗo tagdi maako luttuɗi bo warata. To ciki 80 yehi 3, yehi 4, yehi 5, caka man ɗo, on njandini reedu man, wa idhal maw'udatu su'ilat. Bas. On tufi baatal kal. Accuɗon ngel ciki 7, tufɗon baatal ngel yani kal. On nasti nder aya, inna qatlahum kana khit'an kabiran. Barki ɓinngel man laatake boofol manngol. Aya ka kam timmi, wala taqrabu zina. Ta ɓade. Allah wi'ay ta njeene, derɗaaɓe. Ta ɓade njeenu. Ngam njeenu njeenataako sey to a ɓadake tawon. Faamake? Allah wi ta ɓada tawon ma, sakkoran be haa njeena. Wala taqrabu zina, ta ɓade njeenu. Noy ɓadaago njeenu? Ɓadaago njeenu be laargo. Ɓadaago njeenu be gewtidal. Ɓadaago njeenu be ɗelmingo boliiɗe. Ɓadaago njeenu be yiidugo. Ɓadaago njeenu be mememtirgo, ɓaawo man njeenu. Fa kalamu, fa ibtisamatu, fa maw'idun, fa liqa'un, fa zina. Ni ɗi ngoni. Kalam tawon, ɓe mboliday njeenu tan na? Sey ɓe mboli tawon. To ɓe mbolidi, ɓaawo man, fa ibtisama, jala moosa. Ɗiɗi. Bi maana gorko man damannake, debbo bo damannake. Jottake ɓe njelta, ɓe njelda, ɗiɗi kam calake. Ɓaawo man fa maw'idun. Nde ɓe ngiidata. Ɓaawo man to ɓe ngiidi, Sheyɗan haɓɓa luttungal kam timmitina njeenu kadi. Idan, Jawmiraawo ceniiɗo wi, ɗiɗo ɗi kanji o wolwani, ta ɗiɗo ngaɗe ɗi tawon. Ngam ɗiɗo to a watta ɗi ni, khalas. A yottataako njeenu, ngam dammugal ɗon maɓɓi. Amma to dammugal gewte maɓɓitaama, ɓaawo man mosmostidirgo, kanjum Allah ceniiɗo wolwani rewɓe ɓurduɓe rewɓe pat haa duniya, ɗo woni rewɓe Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Allah ceniiɗo wi, "Fala takhda'na bil qawli." To on ɗon ngewtida be gorko janano, ta njankine haa boliiɗe muuɗum. Gorko ɗum ɗon bana paturugo. To o ɗon wolida be debbo ɗo, o ɗon testa sawtu muuɗum. To debbo wolirana mo sawtu gab gab ɗo, ko woodi ko ino yewtugo bo, laara gite fuɗɗa ŋatgo. O kam ŋatataako, o ƴaɓɓo non o saalo. Amma on ngari on potti, o jooɗake. Allah wi konngol ma ta o ɗelma, ta o ɗelma konngol. No o jooɗorto saare, a gorko jananno? O jooɗane dow noy maaɗa? Haa toy keɓɗa ɗum? Konngol ma ɓe kaɗi rewɓe annabiijo, ta njankidoro konngol. Yankinaare nde ɓurta debbo o ɗo dari o jooɗo haa lesdi. To a ɗo wolwa banni, Ikhwanul Muslimin en ɓe fukaraaɓe maɓɓe mbi'a, oɗon al'aadaaji amin, acce sattinango min diina. Na al'aadaaji mon ngiɗɗon na? Oho, maamiraaɓe mon ngalano, be deɗe ngilotono, kooceeɗe kanje le. O diina ɓe bolwanta on, na masala ma ɗumani. Al'aadaaji amin. Al'aada to fistori be diina sakkine, ho'ataake, deerɗiraaɓe. O yaala ɓe, o itta paɗe. Yankinaare nde ɓuri ittugo paɗe. O itta paɗe. O itta paɗe dow noy ngon? O itta on paɗe on ɓe en. Juulde nden be hoore maare woni manngol ma, goɗɗo juulan be paɗe muuɗum. Min non yin dondi, ndotti ɗon jooɗi pali nder fattude. Debbo gurtiiɗo pat sey itta paɗe fuɗɗa saalaago. Ɓe ɗo pali. Debbo o juuti, o ɗo rammi, o ɗo waɗi ɓandu, o ɗo ɓe koltini ɗum. Ɗuɗɗum woni kuuɗe maɓɓe ɓe nyellanta. Ɓe ɗo ɓe ittanay go paɗe, ɓe na buuɗaaje. Ɓe na ngalaa qiima, deerɗiraaɓe. Annabiijo wi ta njooɗe dow laawol. Ɓe mbi, "Ya Rasulullah, calaaje ɓilliiɗe min mari." O wi, "Salori walaa e njooɗon na?" O dokke laawol hakke muuɗum. Hakke mum na jooɗaago debbo wayne kam, asee juutɗo, asee debbo wayne dammuɗo, asee oɗo na waɗi ɓandu, limce boɗɗe holtini mo. Nana ɗo annabiijo ɓe njooɗoro. O wi dokke laawol hakke mum, hakke mum umron mbooɗeenga, kaɗon halleende. Ɓe kam kaɗa halleende, umra ɗume jum, kaɗa bongol, umra ɗume jum, munkari. Ɗo woni kuuɗe maɓɓe. To idan ittugo faɗo walaa. Walaa ittugo paɗe. Walaa jooɗaago. Tataɓol lutti du, walaa yankinaago haa konngol bo. Sewtina daande, dasande. Alhaali goriiko to ɗo wolwa ba o ruggoto ɗum. To ɓe kuuci haa saare be gorko. Nden to hawri be gorko haa laawol, malla gilloowo gorko mo ɓe mbiyata yo ngorgi goriiko mo ɓikkon mbiyata bappa, to waɗi saare, to o ɗo saana ɗum gorko haa ɓernde mum wela, ni non innu bo banni ɓe mboliranta ɗum. Heɓata. Kañum kadi ɓe mbolwata fuu ɓe nduggoto ɗum non. Bamma yama. Ni woni caale man. Tati ɗo pat, deerɗiraaɓe, laabi zina. Ɗo pat laabi zina. Ta o ɗelmina ɗemngal, ta o itta faɗo maako, ta o jooɗano gorko jananno. Khulasatan ɗo mbiyeten ko woni haa diina. Ɓaawo man al'aadaaji goɗɗi luttuɗi, ɗo kam ɗum saalake haa baabol man, haa lesɗe goɗɗe, haa mbiyanmi haa gure goɗɗe nder lesdi men ɗo, baaba maaɗa ɗum hormingo mo. To a saanan mo a dartaako sey njooɗoɗa. Daada ma a saanta ɗo a dari sey njooɗoɗa. Hal ɗo nasta nder ɗo man, ɗo kam walaa muskila haa maajum. Amma no ɓuri kam ɗum itte. Ngam Allah Ceniiɗo waɗi ɓii Aadama ɗo, Allah Ceniiɗo waawan no waɗa mo bana potowal ɗo, deerɗiraaɓe. Hayɗini ma bo, paama ka non kadi. Allah waɗi ba potowal nin non. A ɗo nder zingirin nin non. Amma Allah Ceniiɗo waɗi jokkuɗe. O waɗi jokkuɗe. Junngo ɗo dimbo ni, haa soɓɓudu ɗo dimbo, haa balawal ɗo dimbo. Daande dimbo feere muuɗum. O waɗi ɓaawo kam gap non. O waɗi haa les maago ɗo dimborde maago woni be haa dow. Ngo faloto ni, amma heɓataako ɓaawo maaɗa lelaaɗum ni ba ɗerewol watta. Bana o waɗi ɓaawo ɗo, waawan no waɗa ɓanndu man fuu banni. O waɗi hofru, to a ummake cakaare ma njottoɗa koppi maaɗa, ɗo bo leloto. O jippi les, ɗo bo waɗi huunde woore non. Daga hofru ma haa les o waɗi iyal gootal. Waawan no waɗa ɓanndu man fuu banni. Nde o wari haa jokkuɗe maaɗa les, o waɗi kooli, o waɗi ɗi leloto. A tammi Allah waɗi huunde ɗo meere na? O waɗi terɗe ɗo ngam ɗe ndewa mo. Ɗe ɗo ɗe turano mo kanko tan. Nduk'a, ɓaŋtoɗa, ndilla cujida, terɗe ɗo ɗo kuwa. Terɗe ɗo ɗe kuwanta goɗɗo feere banni, deerɗiraaɓe. Tiinde ɗo haa meema lesdi. Ummoɗa daga dow, a ɗo dari, ummoɗa tiriri, ndilla njooɗoɗa haa lesdi. Njooɗoɗa dow ma. Wona je hakke Allah Ceniiɗo. Ɗo wuttudu wondu, ndu waatani hakkilo. Ko ɓuri kam ko haa waɗooɓe ɗum, gal jiha hormingo saaro ɗum, accugo ɗum ɓuri. Ngam terɗe ɗe ɗo ɗe Allah Ceniiɗo jalla jalaaluhu feere muuɗum. Nder man nasta caale e yimɓe meeɗen, to a saanan moodibbo, sey lestinoɗa ni. Lestinoɗa dow noy maaɗa? Ndaroɗa, dokka mo hoore ba o foti, dokka mo junngo, halas, ma salama. To moodibbo laari ɓuri non, o yaha. Jawmu ceede, o ɗon mesmesta sera sera no ɓaaro. Bana ni on man ɗo jogi yiite na, o hokka ɗum ni, o ɗon loro ɓaawo ni, o jippo les ni. Ce ɗume? Ɗo ɗum goɗɗo. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. A goɗɗo timmitiɗɗo, ɗum goɗɗo yeeso maaɗa. Ɗume o mari? To ɗum anndal ma, anndal maako kormina anndal man. Nder hormingo bo ɗon dokka mo junngo, ngam annabiijo bo non ɓe ɗon dokka ɗum junngo. Walaa meeɗɗo haa sahaba, haa saala annabiijo lori ɓaawo ni, lestini haa les ni. Walaa. Ko gooto walaa gaɗɗo ɗum. Moy yotti annabiijo? Moy moodibbo man kanyum? Mo ɓe caanata ɗum, sey ɓe loro ɓe lestino, ɓe jippina hoore ni. Ɗum moy kanko? Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. En ngoodi car'oowo diina to lutti annabiijo sallallahu alaihi wasallam na? Allahu jalla jalaluhu neni mo, ɓe ngaɗanay mo banni, luttuɗo bo daayo. Wa bittali, e jiha rewɓe ndaa ko yewta her mum, jiha goɗɗo be goɗɗo bo ɗon cappotoɗen dow muuɗum kadi. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi, "Wala taqrabu zina." Ko yettiɗen haa ɗo fuu ɗo, deerɗiraaɓe, mas'alaaji ta ɓada njeenu. Allah Ceniiɗo anndi njeenu batte mum kalluɗe, deerɗiraaɓe. Kanjum o wi ta ɓade, ngam to a ɓadake, a njeenan. Amma A giiɗo njeenu no halliri. Hatta Allah haa haɗa ɗum ɗo wi ta ɓada. A giiɗo njeenu ba halliri ɗo fuu ragare bana o wi, annabiijo anndina en, dirham riba, franc, dirham ɗo franc, franc gootel riba. Ndikka jeeɗgo 36, famarde man njeena be daada maaɗa. Njeenu, a giiɗo njeenu no halliri kam, a giiɗo a je garɗe dow muuɗum. Amma ndikka tulli haa waala, nani ɓe mbodirta? Ndikka nyalli yiilaago jemma nangi ɗum. Tulli haa ɗuwo, ndikka wara ɗuwo haa toy? Wara ɗuwo haa njeenu. Dirham meere riba woore nder njeenu bo ɓurdan ngo hallugo, njeena be karamɗo ma. Nder ɓurdan ɓe harmugo haa njeenu bo fuu, njeena be daada maaɗa. Ngarda ga ɗon, lororoɗa ɗon. Ndikka kanjum dow riba marrare woore. Amma hal ma'ana man njeenu huunde hoynde na? Deerɗaaɓe, nder pottal moodiɓɓe njeenu, ɗo kam yimɓe paaman law. Luttuɓe kam paamata. Njeenu yaran yiite, njeenu waɗan tikkere. Deerɗaaɓe, njeenu ittan barka ɓanndu. Njeenu aawan talakaaku haa ngeendam ma. Ko moy njeenata fuu, o taasko barka ɓanndu maako kam timman. Njeenu dasan talakaaku haa ngeendam. Ko moy njeenata. Ko ɗo ɓe ndaa wayni ɗon njeena bo, mallum'en mbi mo yo, fajira fuu sey o jeena. To yahan luumo, haa affaire maako yaha. Na woodi ɓe mbiyata yiiwo mbal fuu, deerɗaawo, to ka kam. Woodi ɓe mbiyata fajira sey ngiiwoɗa mbal. Woodi ɓe mbiyata ngujo mani. Pat ɗon. To ko masala buujel mbolwantaka, ɓe kam mbolwantaake. Min kam goɗɗo luttirɗo hakkilo mbiyeteeɗo juulɗo, o ɗo mbolwananmi. Khulasatan ko wiyete haa ɗo, deerɗaaɓe, baabol njeenu, baabol kulningol, sababuuji ko ɓaditinta ngol fuu Allah ceniiɗo maɓɓi. Taata goɗɗo ferwida be debbo. To on perwidi on ɗiɗo, kana shaytanu, min nami moodibbo. Sheyɗan anndaa moodibbo haa baabol non. Sheyɗan ko waɗi ngam annabiijo to wondo ɗum dagoto annabiijo wi'a yo, yimɓe fuu taata perwida be rewɓe sey moodiɓɓe. Allah ceniiɗo wi, annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Gorko ko o moyjo, ngam nakira fi siyaqi nafi tufidul umum. Walaa gorko man lutti to o gorko. Falidhalika, ɗo faama shari'a Silama, annabi la yakhluwanna rajulun. Ɓinngel ngel nyuufaaki nastay nder boliiɗe annabiijo. Ko o ferwidi be debbo man, walaa ka o faamata to. Rajul, to ɓe njoofi rajul ɗo, ɓe baligiiɗo wiyete rajul haa kalima Silama. Rajul, to a tawi haa Qur'an be sunna, rajul goɗɗo baligiiɗo wiyata rajul. Les kam tifl ɓe mbiyata ɗum. Annabiijo wi rajul kam fuu taata luttida be debbo ɓe ɗiɗo. To ɓe ngaɗi ɓe ɗiɗo, tataɓo maɓɓe kana shaytanu thalithahuma, tataɓo maɓɓe. To yiɗi o moodibbo, to yiɗi o kuloowo Allah, to yiɗi kaza kaza, to yiɗi o wona no o woni fuu. Qissa ka lornumi haa ɗo, lortina ka. En anndi debbo laatinoɗo booɗɗo haa zaman tabi'inko'en. O ɗon wondi be goriiko, o laarti haa daarogal. O booɗɗo, deerɗaaɓe, woɗgo no wa'i fuu. Booɗɗo anndi o booɗɗo, o ɓaŋti, o laarti hoore maako. Goriiko ɗo jooɗo wi, "Ba am ɗo walaa gi'anɗo wi'a yiɗa." Goriiko wi mo, "Sey wayne." Moodibbo ɗon haa wuro man wayneejo. O wi, "Ba mum kam ɓaŋtataako laare ma sakko mbi'a woodi haaje maaɗa." O wi, "A duŋake mi jarribo mo na?" Qissa kayeefiya, deerɗaaɓe. Marɗo hakkilo wi'an mi duŋaaki. Amma o ɗon sahabinkeejo. Nder qurunu thalatha al mufaddala o woni. O wi mo, "Bismillah." Amma fiilan bo o ɗo hooli man non. On man yehi, a to ɗo moodiɓɓe ngata hakkilo. Rewɓe ɗo, to ɓe ɗo ewne ɗo, na ewnoto ɓe fuu haa jama diina. Woɓɓe kam ɗum pecere en non. Daga bolɗe maako ɗe nde haa o pece o mari haaje. O wari o wi o woodi, o ƴaman masala diina. Moodibbo jaɓɓi mo, kanyum gal nder suudu woni. Kanko bo wi mo jooɗa gal fomode gaɗa. Nder suudu banni to jooɗake, o wona gal ɗo, o wona gal ɗo. Bole, o nana, na nango boliɗe na. Téléphone walaa zamanu man kam. O ɗo jooɗi gal ɗo, walaa gi'anɗo tanum. O ɗo, haa o ƴamata masala diina go, o wurtini yeeso maako ni dow moodibbo go. Moodibbo faami, asee na ƴamɗe diina waddi mo. Haa riwaya ngoɗka ɓe wi o wi'ata moodibbo, woodi gi'anɗo ɗo wi'a walaa haaje na? O wi'ata mo, a ɗon numa nyalaade ɓe poondata kosɗe jawmu yeeso man, ɓe ngaɗa ɗum nder kasa, ɓe ɗalda ɗum be gilɗi na? Nyalaade man ɗon yalɗira dow hakkilo ma na? A ɗon numa nyalaade nde ɓe finata fajira, ɓe be Israfil fuuf. Israfil fuufa, koo moye wurto walaa limce. A numɗo no yeeso man wonata nyalaade man na? A ɗon numa nyalaade nde yimɓe hawtata aran en be ragare en, ginnaaji be ɓiɓɓe Adama be malaa'ika'en, o wadda yiite. Yeeso man nyande man ɗo, ngo ɗon numa no ngo tammi daroraago yeeso Allah ceniiɗo na? Yeeso ngo, ngo ɗon numa nyalaade Allah ceniiɗo soggata yimɓe ɓaawo korosu arano. O wa'ira ɓe kaafa siraahi, ɗelemki nga laatiki ba laacol, welgo bana laɓi. Ngo wona dow laawol ngol ɗo, ngo daɗan, ngo daɗata, ngo numgo na? O wi mi tuubi. Ɓe mbi o huuci haa goriiko, o wi ɗum a gooŋɗi. Ɗum debbo laatino ba geebiiɗo diina ni, ɓe mbi o warti dewoowo Allah ceniiɗo. Kadi bo gorko go micciti. O wi, mi nelno mo haa malwayne yaha wo'inana mo, yehi wonni mo, wartiri mo abida non, rahiba non. Warti ne foti rewa Allah ceniiɗo, hakkeeji innu ma innu heɓata. To iraada ɓe ɗo kamɓe nawadir, ɓe famarɓe, deerɗiraaɓe. Misali, ta goɗɗo yeebo hoore mum be debbo. Debbo walaa pamaro. To o baligiiɗo walaa pamaro. O daaye ndaayoɗa mo to o jananno. To a yeebake hoore ma be debbo bo, wala taqrabu zina, ragare man a yottoto haa ɗo. To a salori mo bo ragare man ko o waɗi Annabi Yusuf ɗo ɓe ngaɗete ɗum. Ɗo woni dammuɗum gorko be debbo fuu. Ta goɗɗo ferwida be debbo. La yakhluwanna rajulun bimra'atin idan wala taqrabu zina innahu, njeenu ɗum, kana ɗum laatake fahishatan ɗum geddal nyiddungal jamum. Wa sa'a halli sabilan laawol. Haa njeenu man bo deerɗiraaɓe, njeenu ɗon mari catégorie-ji. Ɓuran ɗum nyiddugo nder maajum kadi en bolwani goɗɗo njeena be moy karamɗo maako du acce ɗo. Haa rewɓe jananɓe laatiiɓe ɓe ndagoto te'a ɗum bo, njeenu ɓurdan nga fuu njeena debbo keddo maaɗa. Nde Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Mas'ud ƴami mo, o wi, "Wa an tuzaniya khalilata jarika." Ngam keddo kam, silaama qaba qawsayni aw adna haa waɗa mo nder ronooɓe. Goɗɗo koolaaɗo deerɗiraaɓe bana keddo. Nden perwiɗa be debbo maako, kallida be muuɗum. Nder njeenu, Annabiijo hawti ɗum be hadisewol, "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." Ngaɗana Allah ceniiɗo yeruujo mo ndewata, ɓaawo man o wi mo ngole ya Rasulallah nder kalluɗi, o wi, "Wa an tuzaniya khalilata jari." Debbo kedda. Ko a laati a rawaandu susoru, ta sus heddiɗiraaɓe ma kam. Amma ɗiɗaɓol bana mbimi dagi ɗum dey. Faamanan no mboliranmi. Ta ustaz wi, "A, yimɓe nda yeroɓe fattude tan." La. Haa nder gedde man ɗe fuu ɗe kalluɗe, njeenu fuu kalluɗum. Ɓurdan ɗum hallugo haramɓe maaɗa, haa haramɓe man daada maaɗa, to en jippake en ngarti les bo, ɗon bo haa njeenu man, jananɓe ɓe te'ata bo, debbo keddo ma ɓuran hallugo. Njeengo ɗum. To bittali, ɗo bo waatane hakkilo. Idan, njeenu ɗum, ɗum geddal nyiddungal, ngal halli bo laawol. Allahu jalla jalaluhu hadre tataɓre haa aya man. O wi, "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Taata mbare nafsu ngu Allah ceniiɗo harmini koyna barol ɓornotirgol be goonga. Idan Qur'anul Karim wi wargo nafsu ɗon, deerɗiraaɓe. Amma barol baaɗiiwol ngol kangol Allah ceniiɗo yiɗaa. Ummo non wara ukko dow yimɓe bana Boko Haram en ko ngatta yimɓe ni. Lalata yimɓe, mbara yimɓe nder juulirɗe, nder calaaje muuɗum'en. Ko nandi e muuɗum, njaɓta kuuje yimɓe, malla bo fasooɓe ko nandi e muuɗum, barol ngol ɗo Allah ceniiɗo harmini ngol. Amma barol ɓornotirgol be goonga ɗo, goɗɗo sanji diina mum, man baddala dinahu faqtulu. A juulɗo a nasti, nastugo ka walaa doole. Amma nasta nder suudu, ndaara, ndaara, ngurtoɗa, mbi'a a wurtoto, a wurtataako. Ɓe mbare nder maaru ton, silaama kam banni woni. Nastugo kam naa doole. Nda suudu kam jooɗi, ɗo silaama innde maaru. A nastan, a nastan, ɗo kam haa maaɗa. Faman sha'a falyu'min. Amma fijirta min kam. Ɓaawo nasta ndaara ko nder silaama ni, ɓaawo mbi'a min na mi wurtoto, wurtaago walaa. Man baddala dinahu faqtulu. Ɓe mbara mo. Amma na warooɓe mo man ɗo na nanɗo be laameri jama'a, na yimɓe fattude kawta mbara mo ɓe mbi. Laamu ngu silaama, ɓoccanno ngu jeenooɓe. Kangu man ngun, kangu warata mo. To ngu walaa bo, acca mo ɗum. Accida mo be jawmiiko. To zamanu man tawi mo, laamu man lorake, ɓe ngaɗi mo non. To walaa, wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Allah ceniiɗo anndi ko huwata, o fottan be muuɗum, hiito mo dow maajum. Ɗo woni mas'ala mbargo nafsu. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Wa man qutila. On mbaraaɗo mazluman. O wara be toonyange, deerɗiraaɓe. Ɓe keɓti bo barɗo mo. Faqad ja'alna, min ngaɗi, li waliyyihi, waloojo baraaɗo. Ɓe mbarani ma goɗɗo, goɗɗo luuri be goɗɗo, ɓe kaɓi, o mbari oɗo. To ɓe nangi mo, ɓe ngaddi haa kiita silaama. Wayne an mbari wayne, oho. To Allah ceniiɗo wi, "Faqad ja'alna li waliyyihi," min ngaɗani waloojo baranaaɗo. Mbiyana mo ɓe mbari goɗɗo muuɗum, sultanan, dalila. Dalila man ɗo, o waato. Kanjum Allah ceniiɗo wi, na a waato na, oho, fala yusrif fil qatli. Ta fantina haa mbargo bo. Cey, mbargo bo woodi fantinaago na? Na woodi fantinaago. Noy o waɗi goɗɗo maaɗa? O hoo'i kaafahi tan, o soppi daande mum tan, hoore yani gal ɗo, ɓanndu waali gal ɗo. An bo to a wari waataago, an bo kaafahi belki, soppannde ma na coppannde ɗiɗi, an bo sey ki wela non, soppannde woore non daande man fiira. Halas, fala yusrif. Taata fantina. A yahata ko a laɓi laatiki ki wela, a ɗon yigga, a ɗon yigga, mbi'a haa o yaŋgito boɗɗum. La, fala yusrif fil qatli. Falyuhidda ahadukum shafratah, wal yurih dhabihatahu. Mo o waatoto man ɗo, o waato baatagal ngal deydey ko oya man waɗi mo. Walaa fantinaago. Cey na o mbarno mo na, oho, min bo mi mbaran ka, amma ta'ane yam junngo tawon balline. Ta'e koolel bo balline. Ta'e nofru bo itte gal ɗo. Ta'e hinere. Seɗɗa seɗɗa haa o ɓenda. Hiddeko man min puɗɗa ta'ugo daada maako. La. Fala yusrif fil qatli. Barol, barol non. O mbaranno ma goɗɗo ma, ɓe mbara mo kanko bo mubashara, be laatiki haddu sahiri darbatun bissayfi. Laɓi belki, kaafahi belki, ɓe coppo daande maako. Idan tata baatotooɗo ɗo wi'a ɗume jum, heɓi laawol kanyum no, maada no waatoɗo ɓe kalɗum. Innahu, no kanko barnooɗo. No kanko barnooɗo, innahu, kanko barnooɗo, o lorti jotta ɓe ɗon mbaato dow maako, tata numa Allah yeeboto hakke maako. Kana mansuran. O laatake o ballaaɗo daga Allah ceniiɗo, ngam o fukkitaaki. Nde o mbari goɗɗo ɗo, o fukkitaaki, o waɗi kabirawal ɗon, o rondake yonki, o yibbini mahol Allah ceniiɗo. Allah ceniiɗo tammi hiitaago mo. To ɓaawo o timmindiri be yimɓe ɓe ɗo. Ɗo laawol gootol. Laawol ɗiɗaɓol, innahu, kanko baraaɗo oɗo ɗo, arano bolwanaaɗo, na ɗiɗaɓo. Baraaɗo arano. Kana, o laatake mansuran, o ballaaɗo, be wiigo walo'en maako kooca hakke dow barɗo mo. Laawol man, ɓe mbi, aya man haa ɗo ka ajmal ni. Ayaaje luttuɗe haa Qur'an ɗuɗɗe, ndokken maana maaje. Maana to ɓe mbarani ma goɗɗo, na yo to ɓe mbarani ma fu sey mbaraago. Heɓoto ngara mbi'a on badalal wargo min ka, ka nafataa yam. O yoɓa diya. To diya huunde anndaande, nden shari'a waɗi be lissafiiji mum. Malla bo ngaɗon sulhu. Sulhu feere, diya feere. Diya kam ɗo herti, ta ɓurani. Malla bo sulhu, sulhu kam walaa keerol. Wena to diya ɗo haare million 10, mbi'a mo sulhu kam million 30. To a yiɗi yonki maaɗa lutta. To a waddi million 30, min mbarataa ma. Ɗo laawol ɗiɗaɓol. Laawol tataɓol heɓoto, o warane goɗɗo njaafoɗa mo. Walaa mushkila maajum, walaa zunuba sey keɓa mbarjaari haa maajum. Wa man ahya fa ka'annama ahya an-nasa jami'an. Amma wooɓe wargo yimɓe kam, deerɗiraaɓe, to goɗɗo mbari kam, ndikka o ware. Ko waɗi? Ngam to goɗɗo woowi wargo, o wari ɓe njaafake mo, kadi bo na o waroyan. Allah ceniiɗo wi, "Wa lakum fil qisasi hayatun." Ittugo wargo be wargo ɗo, ngeendam luttan be man. Amma barɗo fu acce, barɗo fu acce. Ko dangay duuɓi 20, ko dangi 30, to ɓe mbiyata duudan sarmadan, haa foroy fu he'ata. Amma to o waraama ɗo, virus man ta'ama. Ɗume fa'ida man? Woodi ginnooɗo haa wara goɗɗo wi'a, "Ah, oya mbari, ɓe mbari ɗum, min bo to ɗo nafan on, o luttan on yeɓɓe." To bittaali, amma dagoto baranaaɗo, to o wiɗitake, o tawi wakkati feere barol gonngol, na ɗum barol laatingol amdinkewol, kangol man moodi feere ɗon dakna, tata o waato, dagoto egga o huuca ɗumejum haa jaafaaki. Mulakhasan, o cuɓnaaɗo nder laabi tati ɗo, ngol o huuya muɗum fu, shari'a daknanan mo. Haade tokkotoonde nde nayaɓre, "Wala taqrabu malal yatim", taa ɓade jawdi atiimeejo. Kadi bo, haa to bo Allah ceniiɗo wi, "Wala taqrabu zina", haa ɗo ta taqrabu. Na ta nyaame jawdi atiime'en, jogiiɓe jawle atiime'en. Taa ɓade ɓe. Na an ka a heɓi, baaba maayi, a hamma, an ka na saalake ɓadaago. An ka na, "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman", an kam ton ngonɗa. Nyaamooɓe jawle atiime'en be toonyange. Allah ceniiɗo wi jawle atiime'en ɗo taa ɓade ma. Goɗɗo ewnake ma, anndi a meereejo. Ɓii Adama na anndi hoore mum na, deerɗiraaɓe. Goɗɗo anndi a meereejo. Goɗɗo ɗo ma wi wayne o wara mo hokke confiance. Ɓaawo maaygo am, min ɗo walaa mo marmi, mo koolimi. Ndaa ɓikkon mo pamaron, alaama maaygo bo wangi. Ndaa jawdi am, ndaa lissafiiji am, million am 20, 30 ɗo, njogoɗa ɗum. To ɓikkon ndongu kam ɓe ndona, amma njogoɗa ayna ɗum, hiddeko ɓikkon kon mawna. Kon mbalingo on dokkita ɓe jawdi maɓɓe. A anndi a meereejo, a waawataa walgo ngude. Walla to sunku ɗon haa jiiba ma kam, ko labbo sunkol man jogi, labbo man yuwe non a hoowan ngol. Daaya, taa jaɓ confiance nga ɗo. Wi an kam, ɗaɓɓitir goɗɗo, min kam mi anndi mi waawataa hebbingo amaana man. Walaa mushkila maajum. Ko o wi'a salani mo, mbi'a mo ena mi hunan hoore am. Mi anndi mi waawataa, to mi ɗon jogi ɗe kam fu mi wonnan ɗe. Haaje am yaalataa, mi ɗon yi'a ceede haa junngo am, mi hula huugo ɗe. Nden kam taa hoo'i amaana man. E to a hoo'i bo na a saalake ko Allah ceniiɗo wi'no, nden kam a yottake aaya ɗiɗaɓa. Aaya ɗiɗaɓa kam, nden kam Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala umruno ma mbo'inana ɓe. Nden kam joga jawdi man wo'inni. A saalake taqrabu, a yottake jawdi man a huudan be maari, nden kam illa billati hiya ahsan. Ɓade ndi, amma be gikkol ɗumejum? Bongol. Nden kam wakkati man to a jaɓi ndi ɗo, bana Suratul Nisa'i waddani en. Faman kana ghaniyan falyasta'fif, wa man kana faqiran bo falya'kul bil ma'ruf. A talakaajo, ɓe konfi ma jawdi atiime'en. Mash. Million no, million 10, ɗum boutique luumo, be calaaje maɓɓe, be kaza kaza, an kam no ɗum yiɗi ɗum fota, ɓe mbindi ɗum haa tongorde, ɓe tongaama haa ɗereeji, an bo walaa ko marnoɗa, ko tis. Jotta ka na a yahan luumo, jotta ka na a aynan butikru, sey pila non, a warti piloowo. To jotta ka ɗaɓɓita yimɓe luumo. Na an on mallum jooɗoɗa, ngaɗana hoore ma salaire. La. Ɗaɓɓita jawmu ceede haa luumo maranɓe butikru bana nduɗo. To on koo'i kuwoowo butikru bana nduɗo, kanko huwata haa maaru, kam noy njoɓoton mo? Mbi'a ma bana nduɗo, ooho. Ɓe mbi'a ɓaŋiiɗum man, min njoɓa mo ni. Lestuɗum man, min njoɓa mo ni. Caka cakaajum banni, caka cakaajum no koo'eten. Caka cakaajum noy? Booro 100 min njoɓata mo. Booro 200, almuhim fodde kuugal no foti. Ngaɗa kayere kadi. Lewru waati, innde maaɗa mbinnda ɗum, keɓa bo ceedoowo, to a yiɗi a laaɓa boɗɗum kam. Kooca booro 100, ngadda limaaɗe yeeso ceedoowo. Cinya, lewru waati, bana jawmu huunde man geeto. Kooca booro ma 100, to 200 deydey, ko laati ɗumani. Kanje kuurata, luttuɗum bo a ɗo filana goɗɗo ba goɗɗo man geeto, nda ɗum jooɗi. Banni haa ɓikkon mawna. Ɓe ɗon bo, deerɗiraaɓe. Ŋakkata, ɗon. Ngam to ɓe timmi dow lesdi ni, lesdi wilan. Ɗon, deerɗiraaɓe. Ta mbi'e walaa kam, ɗon. To a wilitake bo, an ma heɓan gooto mo anndunoɗa wayne ɗo jogi amaana haa ɓikkon mawni hokkiti ɗum. Amma galiban to ɓe ngari mawnugo seeɗa, ɗum waɗa luure. Ɓikkonji man daga ɓe ciwa, lissaafiji Allah Ceniiɗo, Allah Ceniiɗo wi'o, "Fa in anastum minhum rushdan." To atiimeejo man a teynake, teynaago ɗum, a yina o waɗi hakkilo na? Ha? Nder teynaago man, puɗɗa waddugo mo haa butikru man nyallidon. Ngaɗa ba a woytugo ni, ngi'a to sippi fu o waata jiiba non, o laara ni o waata jiiba. Ɗum maako non o wujja ɗe. Wato, ngaɗa ba annda, wala, o ɗo hokkititaake ceede, siwa tawon. Ɗo ka o waɗay, o nyallani non haa o huuca, ngaɗa lissafi tawa ko ko hoo'i. Itta booro 10 mbi'a mo nda ɗo je maaɗa. O pamaro, o siwa balingaago, ɗo hoore balingaago, ngam ta, to ɓaawo balingake kam a tawan o wonnake. Daga o siwa balingaago puɗɗata waddugo mo bannge huunde. O fuɗɗa faamgo huunde. Itta booro 5, booro 10, boorowol, almuhim deydey no testirta mo. Ɓaawo man waɗa nyalɗe nayi, jowi, mbi'a mo anndina o, hokki am booro 10 goo na. Ana mi majjini ɗe. Ko ngaɗɗa? Sood paɗe na? A soodi limce na? Kay, mi soodi ballon. Min njehi camarade am wayne bo, min njehi luumo soodi jin munu. A woodi. Boɗɗum jam. A ceede ma kana waɗan ko ngiɗɗa. Sey o hokkite ko ceede, wala ko anndi. To nyande o heɓi boutique ɗon pat, soobiraaɓe ɓe njahan ɓe tappa ndu, ɓe piya ndu basasa. Almuhim a ɗo wiɗito mo banni haa tawa hakkilo waɗi, o anndi huunde. Sunku maako boorowol to o wurtinan ngol ɗo, anndi ko wurtini ngol. Wakkati man jawdi man. Ɗo woni illa billati hiya ahsan. A ɓaditorake ni. Nder billati hiya ahsan ko Qur'an waddi, a jaɓi ceede confiance, amaana, mayɗo dow ɓikkon maako. Suy an kam jaɓaade ni non, million noy, million 10. A hooci ɗe a waɗi a jo'inde gab. So a sukli be kuuɗe man ka ɗo fila. Ndiyam maɓɓe, kooca njaha njoɓa. Yiite maɓɓe, kooca njaha njoɓa. Moy yahata l'hôpital, kooca njaara. Lebbi 12 pilti, million 10 na, oho. Booro 250 bo zakka. Ceede, o kana wala ka ɓe tammi tawgo. Ɗe ɗo kana duuɓi nayi, jowi ɗe timman ɗe fuu maaje. Jawmiraawo Ceniiɗo wi ta ngaɗe non bo. Ceede ɗo sey ɗe ngirlo, no ɗe ɓesdoro. Falidhalika Allah Ceniiɗo anndi yimɓe feere, hakkilooji muɗum'en caɗɗi haa baabol man. Allah Ceniiɗo wi, an bo numle atiime'en ɓaawo ma. To a ɗali jawdi ɗo, a yiɗan jawdi ma man ndi rimtine, ndi huwa, haa ɓiya'en naftorona malla a yeloto, ndi natta hiddeko ɓikkon mawna. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah. Hule Allah Ceniiɗo, wal yaqulu qawlan sadidan. Ɗo deerɗiraaɓe, seeɗa ko sappete, illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda. Ayne jawdi ndi, aynol bongol haa o hewto balingaago. To hewtake o balingake, o waɗi hakkilo, a yi o kanditiiɗo, o woodi hakkilo, na o bazirmaajo, wakkati man ngadda seedooɓe, ngadda kayere ma kadi. Duuɓi ni njogiimi jawdi mooɗon, kala lewru fuu nda ko koo'anmi. Hitaande waynere bo, kuuje caɗi dow lesdi. Ɓesdake salaire am, carwimi yimɓe, ɓe ɓesdani yam booro 10, booro 20. Nda ko koymi haa duuɓi man, nda lissafi ɗumani, jawdi baaba mon ɗalno ni foti, nda ko ɓesdi haa maari. Itta ɗum pat ndokkita ɓe, to a wartan a cooko, to ɓe ndaran ko ɓe ndokkite ɗum million 10, baaba maɓɓe ɗalno ɗe ngarti million 100, nyande man ngurtoɗa jungo sooko an kam timmi. To ɓe ndaran ko ɓe enɗore ɗo ka haa maɓɓe, to ɓe mbima ya bo, jazakallahu khairan bo, jazakallahu khairan man ɗo he'ete. To ɓe ɗo ɓe ɗo lutti dow lesdi, deerɗiraaɓe, lesdi jotto jam. Hatta yabluga ashudda. Umroore wonde, deerɗiraaɓe, wa awfu bil ahdi, kebbine alkawal. Qur'anul Karim, a yi'ay jawdi dokketeendi ɗo ɗum alkawal na? Allah Ceniiɗo ta fistu alkawal. Ta baaba man maaya nasta mulfugo ceede. Ha? Millionji goɗɗi tagga ɗum, terrainji goɗɗi mbirna ɗum. Ɗum soobaajo ma daga ɗon no ngondi. Terrainji maako goɗɗi ɓiiko en annda, lenyol maako fuu annduɗo. Terrainji wayneeji ka pat canjoya ɗereeji an kam. Falsifiya ɗum. Hebbin alkawal ngal ɗo. Wa awfu bil ahd. Kebbine alkawal ngal kaɓɓotirɗon be jawle atiime'en. Innal ahda, annde alkawal, kana, ngal laatake, mas'ulan, ngal ƴametengal. To a hisi ƴameego ha duniya bo, lahira ka ƴameteɗo. Ɗo kam, derɗiraaɓe, baaba hokkitin ma. E noy jotta kam jawdi atiime'en ndoneteendi nden, hamma'en ngara kooca ɗum, derɗiraaɓe. Ɓikkon pamaron kam ɗum ɓe pulla ɗumen. Watta ndongu ɗo bana ni, Allah ceniiɗo kam bana wonni wakkati mum na, bana annabiijo wonni wakkati mum na? Yusikumullahu fi, ɗo kam pat warta wala qima. Ɓe kooca ko ɓe ngiɗi tan, luttuɓe kam ɓe ndokka ɗum to ngiɗi non. Yaago kiita ma a waawata yaago kiita be maɓɓe. Ngam déjà ceede ɗe ɓe koo'i man ɗo, ɗe ndo'ete haa njaara fuu, caftoɗon ngerdoɗon banni. Ɓe ɗo man kam, ɓe ndaɗi kamɓe kam aya ka ɗo, na wonnugo tan, ɓe kam ɓe jottake aya, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ulan. Aya ngoɗka nder kaale Allah ceniiɗo be umrooje mum, wa awful kayla, kebbine etergal, derɗiraaɓe. Idha kiltum, to on etake. To on eti, wazinu, niicine, bil qistasi, be niicinirɗe, al mustaqim. Jawmen agodaaje tappaaɗe les, buuje. Ɓaawo ɗo bo nan buuje bo ɓe ngaɗa ɗum nder ndiyam na, ɗume na, ɗume na. Sheyɗan ɗon wahya ɓe non. Ɓe mbaalo jemma ni ɓe numa ideeji. Numa ideeji, Sheyɗan wi'a ɓe buuje ɗo to on ngaɗi ɗe nder ndiyam ngulɗam ni ɗo, ɗe paloto. On keɓan kilo 2 kam, usto. Falidhalika, derɗiraaɓe, wuyɓe wi'eteeɓe coupeur de route en, malla waranɓe kippo haa calaaje. Ɓe ɗon ngaɗa kalluɗum jamum, derɗiraaɓe. Njara bone, mufta ceede, ɓe ngara haa saare, ɓe ngurtinane bundugaaru ndu. A anndi bo bundugaaru kam ko waɗata to wurtake kam. Ngurtinaare kas, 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 lima ndokkaaɓe non. Ɓe ngaylito, ɓe ndilla. Ɓe ɗo yimɓe halluɓe jom, derɗiraaɓe. E an jaanooɗo luumo naange zambi min agoda ɗiɗi bo na ɗum coupeur de route non, derɗiraawo. O ɗo ngam wardi be jemma. An bo na coupeur de route naange naange. Laafuɗo de ker jokkori ceede cinquaniyel, a yi a soori mo 45. Ana coupeur de route jo. Malla an kam ngam a ɗo jooɗi ha boutique? A coupeur de route jo. Allah ceniiɗo wi, wa awful kayl, kebbine etergal. Idha kiltum, to on etake. Hakke nakkisirgo etergal jotti jottini, haa ko nanmi ɓaawo ɗo ɓe mbiyam, haa nasti sippooɓe essence fu. Paali man ɓe ngaɗa ɗi noyna, noyna, noyna. Ɗi ɗoomana, ɗi ngaɗa noyna. Wato, cibbugel seeɗa ustoto ɗo, o hawta paali joyi ɗo, yama wurtinana mo faandu. Cettal gaylitangal. Amma yana sippa essence, wala tambiɗa yaago. Ustooɓe buuje man ma wala ko keɓi. Sakkoran be an mbiyan ɗon usta essence. O hooca paali kewɗi kewɗi ɗo, o ardina haa yeeso taabal ni. Gaɗaaji man fuu keeway. To a wari ni, o wi'a, "Ɗo kam je ɗumani." O nokkani nder carton ɗo wurtina. Paali ɗi keeway. Moy woni ginnaaɗo o non? Yimɓe na anndi zambotooɓe ɗum. Ha? E to zamboto bo, falidhalika, mbi'en no geddo Allah beelaaɗo. Misalun bo, jotta ɗo masalan, bila billahi a nyaaman haram kam, nyamle gaduru. A anndi ko nyamɗa? A ɗon yi'a nda kusel paygel ko nandi e muɗum. Bila billahi an kam nde ɗum haram man ngiɗɗa kam wartude coupeur de route non. A heɓan millionji be jawɗum. Amma jooɗoɗa a piloowo essence a coupeur de route man. O bo ɗum coupeur de route man. Ko sendi on ni ndego an ka a warata. O bo o waɗan bundugaru to o ɗo waabake mo o mbara ɗum. Amma on pat on potan. Khulasa derɗiraaɓe, wa awful kayla. Jawmu en buhuuje, jawmu en etooji fuu noone. Allah ceniiɗo wolwani on bolirgal gootal. Awful kayla. Kebbine etergal idha kiltum, to on eti. Ɗo kam etooɓe. Wazinu bo bil qistas. Ɗo bo niicinan ɓe. Kilo 10 na mi tawa kilo 10. Kilo 9 na mi tawa kilo 9. Kilo 50 na mi tawa kilo 90. Mo etergal wolwanaama, mo niicinirɗe wolwanaama. Allah ceniiɗo hakke, to o wiino ɓe ni non bo yaha derɗiraaɓe. Wazinu tan, o wi bil qistasi be niicinirɗe. An piloowo kusel, na njaha lemanami kaaƴe man ɗo usta sembe maaje. Dertoɓe ko ata ɓe ngogga dow maaje, ɓe derta ɗe, ɗe caama. O wa'inana 5 kilo. A ɗon yi'a 5 kilo. Ɗon windi ɗo 3 kilo, ɗo bo 2 kilo. O yowndira konni, o waɗana 5 kilo. To a huuci a wartiran bo be kilo masara, a jo'ini 3. Ɗume cigiɗa tammi ƴamego? Yitere ɗume ngiɗa e nofru an bo ɗume nanda? Watan terɗe maɗa tati ɗo hakkilo, dow maaje diina mahi. Dow maaje nanɗe maɗa, giɗɗe maɗa, ɓernde maɗa. Dow ɗo diina maɗa mahi. Idan heɓtu mas'ala ka ɓe ƴamma, ko ɗum ɗume ha ngeendam ma, to a annda ɗum tata jaaba. Ɓaawo man nder kabiraaje ɗe Allah ceniiɗo waɗi, "Wala tamshi fil ardi maraha." Ta yaha dow lesdi a ɗon nyaaƴa. To a yi ɗum mbi'ani kanyum kam ni, na kanko tagi ni. Bal tagɗo ɗi kam o anndi Allah ceniiɗo tagi ɗi. Bana ni woodi ko o dawranta dow maako, dow maari kanko bo. To ko o yiɗi fu o wi'an ni ɗi waɗa. "Wala tamshi fil ardi maraha." Ɗume nyayɗa? Ɗume marɗa? Jawmiraawo ceniiɗo limtan en haa ɗo, haa ndaaren ɗume marɗa nder man. Allah ceniiɗo wi'i, "Innaka lan takhriqal arda." A ɗon yaha, a ɗon nyaaƴa dow lesdi, ba malla a damma be sembe, sembe marɗa. Allah ceniiɗo, "Innaka lan takhriqal ard." Sembe maaɗa man a yaaɓata non lesdi sumpitake. Hakke sembe, walaa goɗɗo man. Sembe goɗɗo yottake kanko kam, o ɗon nyaaƴa, o haari, o woodi sembe. So o yaaɓi dow lesdi ɗon, lesdi sumpitake. Hakke o mari sembe ɗon na? Walaa. Ɗo kam go'o. A woodi darnde, a ɗon heewi ɓanndu maaɗa, an kam a ɗon yi'a hoore maaɗa, a ɓornake ko ngiɗɗa, a dajjan, a woodi moota ma, ko walan tablughal jibala tulan. Na'am, dow hoore ma ngi'ata hoore ma ngonɗa na, oo. Kooseeje ɗon, ɓuranɗe ma juutgo bo ɗon, nden bo ɗon dow lesdi ɗon ɗon. A yottaaki ɗe kanje bo, Allah ceniiɗo, a yottataako ɗe. Walan tablughal jibala tulan. A yottataako kooseeje a juutgo. E nden kadi walaa no poɗɗa. Anta qazam. Ɗum pikmeyel nder lesdi meere an kam. Tagle Allah ceniiɗo luttuɗe ɗo gootel fuu to dimbake nattinte. An na walaa no poɗɗa, an ɓii Adama, sakko ren mbi'a a nyaaƴan dow lesdi. Idan haa ɗo deerɗiraaɓe, sifaaji mawnitaare Allah ceniiɗo wolwani. Mawnitaare bo, Allah ceniiɗo wi'i ɗum waanaare am. Ko moye wi'i fooɗa tan waanaare, mi sakkinan ɗum nder yiite. Ɗo sifa Allah ceniiɗo, al-mutakabbir, al-kibriya'u ridai. Taata goɗɗo ɓado, noy mawnitortoɗa? An laatiiɗo sababu tageego muuɗum, huunde nannde ba nyilɓe. Jawmiire ma to nde wurtake o mi yiɗaa laargo nde. Cigeɗa bo har babal, babal bo nyiddugal, wurtinanngal ƴiiƴam. Ɗo ngurtiɗa dey, ɓaawo man nde ngurtiɗa a ɗo dajja dow lesdi go bo, a ɗo dari be goɗɗo ɗon mbi'a haa mi wara. Sun dilla ɓaawo suudu. Jaandu ɓaawo suudu bo ɗume wi'ata? Calka ka, ka ɗon reene. Calka kam na a wurtinan. An a yi'a haa njahata ɗo a ɗo saawi salte nder ma nan. Hiddeko njottoɗa ɗo, ɗume woni nder reedu man? Na walaa no poɗɗa nan. Saltewa woni nder reedu ma. Mbi'a a dajja, ɗume dajjata? A ɗo dajja no ɗum saltewa woni nder, coofe lorɗe ngoni nder reedu maaɗa. O bo mo dajjugo na? Ragare ma ngiɗɗa e laargo na? Oh. To ɓe maayi, an kadi to a maayi a yi'ata. Maayɓe ton ko iɗo laarni ɓe cakkinoyta ɓe. Ɓaawo man to huunde fe'ake, qabri man maɓɓitake, ɗo yurna goɗɗo man nde, tawa gilɗi ɗon haa kine ɗo. Ɗo taaro haa gite ɗe o maayi, noppi maako, reedu maako. Toye pat gilɗi ɗon ɗumani, ɗon ɗumani, nyilɓina ton. Bittali, o ɗo ɗon na goɗɗo dajjugo dow lesdi, deerɗiraaɓe. Annda na a takranaaka kuuje ɗe ɗo. Ɗo na babal ngal ngarta mbi'a a dajjan dow lesdi ɗo. Falidhalika Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o ɗo jooɗi be sahabo'en, goɗɗo yaali mo. O wi noy mbi'anton o ɗo? Goɗɗo lesɗo, deerɗiraaɓe, haa yi darɗe gite. O wi o kam, to o muuyani goɗɗo, taa goɗɗo hokka mo. To o seedake cetta maako bo, taata o jaɓane, ngam goɗɗo lesɗo. Na o walaa daraja deydey haa deydey, honneur maako hokkata, o hokka, garan o na yottaaki. Annabi o jeeɗi, goɗɗo bo yaali ɓe, ɗon nyaaƴa. Noy mbi'anta o kam, to o muuyi o hokke, to o waɗi ni o hokke? Annabiijo wi, arano o ɗo ɗo, gooto maɓɓe ɓuranan Allah ceniiɗo ɓee ɗo ujineeje maɓɓe heewɓe dow lesdi. Deerɗiraaɓe, na portrait yimɓe mbangunga nga ɗo woni ɓii Adama. Ɓii Adama ɗum nder ɓernde mum ton woni ɓii Adama nder. Inna Allaha alimun bidha. To nder ma ɗo laaɓi ɗo, ko nyaamata torrata, ko ɓornotoɗa torrata, e mbaalotoɗa torrata, ko mba'otoɗa torrata. Abadan. Jawmiraawo ceniiɗo bi dhati sudur. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Allah ceniiɗo laarata suuraaji yimɓe. Na kanjum Allah ceniiɗo hokkirta. To non na Abu Jahl yi'anno. Abu Lahab na yi'anno. Abu Lahab. Ko ɓe mbiri mo Lahab hakke. Ay, danewol ɗon mari noone noone. Danewol kosamwol, danewol naangewol, danewol lewruwol. Ko nandi e muuɗum, ɓurdangol wooɗgo nder danewol man ɗo, danewol laatotongol ba ulbaango yitere. Kangol Abu Lahabi mari. Ngam man o yehi aljanna na? Ɗo ɗo na kuuje ɗe Allah ceniiɗo laarata. Allah hokkirta aljanna be ɗo. Bittali, ɗume jum tammiɗa mantoraago jawdi? Jawdi na o, inna Qaruna kana min qawmi Musa. To mbooɗirka ka en timmidiri be o ɗo, en dillo haa jawdi. Jawdi, inna Qaruna kana min qawmi, fa baga alayhim. O ɓeeti dow maɓɓe. Jawdi kam, keɓɗo jawdi dow lesdi fuu walaa tammi heɓgo ko Qaruna heɓi. Noy jaga ragare man Allah ceniiɗo wi, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kanko be saare maako fuu Allah ceniiɗo wi, yalla lesdi maɓɓitan, yalla dillu. Lesdi bo to ndi maɓɓitaama, les maari ɗo, mbeɗu ngootu ma he'ete. Allah ceniiɗo wi, fa khasafna bihi wa bidarihi. Kanko be jawdi maako be saare maako fuu, yalla ɗum dilli. Ɗume man dajjirta dow lesdi? Sembe ngiɗɗa na? Thamuda alladhina jabu sakhra bil wadi, warɓe dow lesdi. To khulasatan deerɗiraaɓe, aya je ɗe ɗo ɗo, ɗum aya je bi'anɗe ɓii Adama yankino. Wala tamshi fil ardi maraha, a nyaaƴoowo, a seekata lesdi, a yottataako kooseeje juutgo. Kalluɗi limtaaɗi haa ɗo ɗo ɗi ɗuuɗi jam deerɗiraaɓe. Kullu dhalika, limtaaɗi caaliiɗi ɗo fuu, kana sayyi'atan. Kana ɗi laatake sayyi'atan, ɗi nyidduɗi, ɗum kaba'iraaje. Makruhan, ganyaaɗe, inda rabbika, ganyaaɗe bana karamɗe deerɗiraaɓe. Makruhan, karɓinaaɗe, inda rabbika, her jawma. Kullu dhalika, kala gootol nder limtaaɗi ɗo bo fuu, kana sayyi'uhu, kallungol muuɗum. Kala bolwaangol ɗo fuu woodi bongol, woodi kallungol. To en mbi en loroto, en mbaali dow aaya man. Wala taqrabu zina, kallungol. Bongol man ɗon na? Ooho. Debbo be gorko, bongol ɗon, teegal wona ɗon. Dillen haa ɗiɗaɓa. Amin. Wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kallungol man wargo ɓinngel man. Bongol man na ɗon? Bongol man accu ɓikkon man torra Allah Ceniiɗo he'ane dow ngeendam ɓiya'en. Zina, la taqrabu zina, accu jeenu, babal bongol man ɗon, te. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Taata mbare, ɗon ka aaya man ma ɗon wangini bongol man be kallungol man. Yonki ki toonyaaki mbarataake, yonki toonyiki bo, kin bo ware. Wala taqrabu malal yatimi, taata ɓade. Ɓadoroɗon toonyange, kanjum woni kalluɗum man. Bongol man ɗumejum? Ɓadoroɗon be ko woodi. Wa awfu bil ahdi, hebbingo alkawal. Kallungol man taata hebbinay alkawal. Bongol man hebbingo alkawal. Wa awful kayla, kebbine, ɗo bongol man. Kallungol man woni soynde hebbingo etergal be ŋicinirde. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, taata wolwu an jawmu andal be tanum fuu, taata wolwu dow ko a anndaa. Ɗume woni boɗɗum man? Boɗɗum man ko annduɗa, taa sawtu yimɓe. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati. Wala tamshi fil ardi maraha, taa yah dow lesdi a nyaaƴoowo, amma bo fi nafsil waqti, taata laata a ɓii Aadama dokkanɗo neɗɗaaku maaɗa haa babal naa ɓe dokkan neɗɗaaku haa babal man. Taa laata a'ilul mustakbir, hadha sayyi'uhu. Ɗume woni boɗɗum woodi haa ɗumani, nyaygo dow lesdi dagoto na? Na'am, dagake. Bana haa Annabi sallallahu alaihi wasallam haa konu Badr. Sahaaboojo ɗon jogi dibinooje ni, o mukki dibinoore, o dajji. Annabiijo wi, "Nyaƴande nde kam Allah jaɓataa nde, sey a nokkuure nden nden." O ɗon jogi kaafahi, o wi, "Ya Rasulallah, na aljanna tiitimi?" Ɗo sayyi'u man, ɗo bo boɗɗum man. Ɗo woni ko sappete, kullu dhalika kana sayyi'uhu. Kallungol maaje makruhan, karminaangol, deerɗiraaɓe. Kalimatu makruha ɗo naa ganyaangol, karminaangol. Dow maagol galiban artuɓe salaf mbiyata, to ɓe mbi akrahu dhalika maana uharrimuhu. Amma ɓe doggan lafazu harmingo. Ngam Jawmiraawo Ceniiɗo wi, "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahil kadhib." Dhalika, caaliiɗi ɗiɗo. Mimma awha ilayka rabbuka, ko Jawma wahyi her maaɗa. Minal hikmati woni sunna. Minal hikmati woni foonda wo'ina. Wala taj'al, Allah maɓɓiri ɗi be ɓurdal ngol hallugo fuu. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Taata hawtu Allah Ceniiɗo be tana muuɗum deweteeɗo. Fatulqa, cakkineɗa, fi jahannama, haa yiite jahannama, maluman, a pelaaɗo. Goɗɗo gaɗɗo shirku ni felaaka, deerɗiraaɓe. Gaɗɗo shirku kadi a peleteeɗo. Allah tage, wi'e ndewa ɗum, so acca ɗum, jaa ndewa goɗɗo feere. So Allah yaare yiite, so a felaaka na, a pelenaaɗo an kam. An kam, to woodi peleteeɗo kam, woni hooreejo feleteeɓe. Maluman, a pelaaɗo, madhuran, a daayinaaɗo enɗam Allah Ceniiɗo. Ummoroɗen, afa asfakum rabbukum bil banin. En ɗo kaɓda bo ɗum sali marrare wonde fahin. Mbaalen haa ɗo man tan. Ummoroɗen dow ɗon haala man ka ɗo felotiri, njottoɗen haa rubuure janngo, inchallahu ta'ala, ngam ɗo ɗon mari aayaaje marɗe kiitaaji, kanjum waɗi mbolwuɗen dow maajum seeɗa, deerɗiraaɓe. Idan, ragare aaya ka ɗo, deerɗiraaɓe, to a yi kaale ɗe Allah Ceniiɗo wolwani, o wari o sendi ɗe fuu, ɓe mbi o waɗi bana barrière go. Nde o limti ɗe, o limti ɗe, o wi, "Kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan." Ɗo kaba'iraaje. Kaba'iraaje ɗo heɓoto yaafe, kanjum waɗi o darni ɗe, o wi makruhan. Waato ɗe ganyaaɗe, maa to ɓe karminaaɗe. Lutti geddal gootel nder kaba'iraaje lutti, kangal ka o waddani kal boliiɗe ɓaawo ɗon. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, taa hawtu Allah Ceniiɗo be tana mum ndewa ɗum. Kanjum kam to a waɗi ɗum ɗo, naa makruhan dey. Ɗo kam a nastan yiite a duumoto. Falidhalika wi, "Wala taj'al ma'a Allahi ilahan fatulqa fi jahannam." Naa makruhan tan ɗo kam. Cakkide nder yiite jahannama a pelaaɗo e a daynaaɗo enɗam Allah Ceniiɗo. Allah Ceniiɗo ɓadin en haa enɗam muuɗum be riskaago en tawhidi laaɓɗo. Allah Ceniiɗo yiinu en goonga goonga, risko en tokkaago, yiinu en fewre bo fewre, risko en daytaago nde. Allah haɗ goonga be fewre waɓɓotira dow hakkilooji men sakkoran be tokkoɗen fewre eren. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goɗɗo wi'a ko waɗi ustaz tokki haala ka kam. Min baaɓe deerɗiraaɓe, huunde nde nde ɗon wolwane, ardiiɓe man bo ɗon wolwa dow maajum. E bo accule haala ardiiɓe, innu bo njamu muuɗum man na yiɗi ngu. To ɓe ɗon mbolwa dow man, en anndi bo ko wi'ano dow man, to a waɗay ɗi ni, ko nanndi e muuɗum. Accu ka kam fuu. Ɓuran ka hunnaago kam, cache-nez man ɗo kuuje ɗiɗi ɗum wallitirta en. Ɗum wallitira en, to min mi woodi ngu, mi hisan mi hokke ngu, ɗo ka wuttudu, ɗo waajibi. E wuttudu ɗiɗaɓru bo, to min mi waɗi cache-nez, an a waɗay, mi hisan mi hoo'a ngo. Ɗo woni ɗumani. Amma jotta kam mushkilawol ngol yimɓe ngondi dow muuɗum, ayi, jaɓgo ngu non man ma haqiqa na hakkilo yimɓe nangay ka tawon, jur hakkilo mum nangay ka, deerɗiraaɓe. To ala kulli halin mas'ala ɗo, ka laarte, ka watane hakkilo, fodde bawɗe yimɓe, yimɓe kuutinira ɗum, ko waɗi bo ngam ardiiɓe man ɗon bolwa dow maajum, e nda bo maslaha man, bila ɓe bolwa bo na ɗuuɗi njamu muuɗum. Bittaali sakkuran be ma garanɗo babe ɓilliiɗe kawtanɗe. Ta wondan be babe kawtanɗe yimɓe ɗo, deerɗiraaɓe, ndikka to a reeni hoore maaɗa. Jawmiraawo ceniiɗo reen en. Allah ceniiɗo bastu nyawu ngu ɗo. Allah ceniiɗo tawe o binduɗo haa andal maako artugal, nyawu ngu ngu yilloto lesdi non ngu ɓaŋto. Allah haɗ en ngu warta ba paɓɓooje. Paɓɓooje ngilli lesdi, ase na ɗum huunde warnde haa dilla. Mi wari haa mi jooɗo be mooɗon. Allah haɗ en nyawu ngu, ngu bo Allahu a'lam. Ngam haa jotta walaa paamaka, ndego ɗum nelaaɗo o bo wari, an kam min bo mi wari, mi koɗo gooto, mi ɗofta on jahaangal mon haa lesdi ɗo. Allah haɗ ɗum tawe non man. To ɗum waɗiri non kam na ngeendam man ɓilloto, ɗam ɓilloto jamum. Paɓɓooje kam, nden kam en andi période muuɗum gaɗa kaza kaza. Ko ceeɗu ko dabbude, enen ɓe kam ɓurnal men, en yaha l'hôpital fuu ɓe tawan bariyel gootel, paɓɓooje. Ɗum kam warti ɗum ƴiiƴam men. En mbowri, Allah haɗ corona bo, kanyum bo warta ɗumejum, warta kanyum bo ɗum nyawu ngendetengu lesdi. Allah ceniiɗo waɗ ngu waɗa wakkati asaweere maagu ni, Allah ceniiɗo duŋo ni ngu ɓaŋto non ngu sotta dow lesdi. Allah tawe ɓaawo maagu ɗo hayru. Allah haɗ tawe kangu kam ngu dammugal maɓɓiti. Gaɗa maagu ɓuran hulnaago, ɗum bo na heɓoto. Jotta kam huunde non wirni, deerɗiraaɓe. Nde nyawu ɗo timma dow lesdi en anndaa. Ɗume tammi laataago ɓaawo maagu en anndaa. Lekki non walaa. Vaccin kam ma mo numata dow muuɗum. Ɗum huunde non en ɗon njaha nder maayo ni non. En ƴeeroto na, en njooloto na, Allahu a'lam. Jawmiraawo ceniiɗo reen en batte maagu, nyawɗo ngu Allah ceniiɗo hurgu ɗum laatiiɗo juulɗo, tana mo nyawaay ngu Allah ceniiɗo reen ɗum, reenan ɗum e maagu. Laatiiɓe ɓe ngu hoo'i ɗum juulɓe bo Allah ceniiɗo tawe ɗum mbarjaari haa maɓɓe. Wallahu a'lam. Na'am, bismillah jama. Goɗɗo docteurjo dabbaaji. Docteurjo dabbaaji o ɗo to o wurtake o timmini, ɓe dokki mo ɗerewol. Allah. To dabbaaji ɗo fuu sey goɗɗo jannga ɗum. Goɗɗo ummataako ni non, goɗɗo fattude bo non mbi'a ɗum, nda baatal am coodmi keenya luumo ɗo tufana ma mbaala am ɗo. An si jamata min ka wara ni non tufa yimɓe baate diina non. Janngay non. Baali mon ma on jaɓataa sina vétérinaire. Sey jannguɗo koyɗo diplôme haa babal ɓe jannginta no baali tufirte be na'i. Nden goɗɗo walaa ko anndi ni non, formation ko seɗɗa walaa. O wurtake, o yiilake be mborowa ni, o warti, sey o wara tufa yimɓe baate tan pewe haa fattude. Ko moye yara hoore muuɗum, o wayna waasu, wallahi na o ɗon wolwa haala diina. Mi yiɗaa ummaago o ɗon wolwa ɗo kam. E hoo'i mbaala ma bo ndokka mo janngay le. Ƴamol ngol ɗo siftori am masala man, deerɗiraaɓe. Goɗɗo on o janngi nyawu dabbaaji ɗo, noy ɗum nyawrata, ɗume woni lekki maajum. To dabbaaji bo nyaameteeɗi be ɗi nyaamataake fuu o janngi ɗum. Nder man gadu, ɓe ewnoto mo yaha hurgoya ɗum. Ɓe ewnoto mo yaha hurga ɗum. Dagoto o hurga ɗum na dagataako? Masala jiɓi ka, deerɗiraaɓe. Isa ibnu Maryam alayhi salatu wassalam, nder ko o tammi wardugo dow lesdi ɗo, to o wari, gaduuji fuu ɓe mbara ɗum. Toɓɓere. O ka faamake ɗum? Maranɓe gaduuji on bo kamɓe on mbiyata ɗo tokki mo. O ka toɓɓere nde waatan hakkilo. Toɓɓere ɗiɗaɓre, moodiɓɓe mbi, huunde laatiinde haramnde, zaati muuɗum, to goɗɗo tilfini nde, yoɓan na yoɓataa? Yoɓataa. O ɗon jogi garayya muuɗum. Manda garayya. O jogi guitare maako. Gangalan, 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 o ɓaari ndu ni, njaaɓa tan haa hawta be lesdi. To o wi ma njoɓa, shari'a wi'a yoɓataa. Shari'a mbolwananmi, deerɗiraaɓe, taa njille haala am. To ɓe njaari ma haa to ka yoɓoyan. Taata njillol masalaaji. Faamake ɗum? Shari'a wi'a yoɓataa, ngam ɗum munkari. Masala ɗo bo ɗon wi'ete. Dow ɗo mahete wi'e, nden kam to nga nyawi ka accu nga nga waata le, ɗum usto dow lesdi. Ɗo konngol nder konnguɗi. Amma ɓe mbi yonki laarante, wa fi kulli kabidin ratbin ajrun. Allah tagi nga dow lesdi, anndi nga nyaamataake ɗo, na Allah tagi gadu ngam nyaamego. Rawaandu nyaamataake, rawaandu nyawi ndu hurgataake na? Rawaandu hurgete. Ko waɗi? Ngam haa juulɓe keɓra ɗum mbarjaari. Ɗume mbarjaari haa rawaandu? Nda rawaandu a nyaamata. Nda gaduru a nyaamata. Ɗo Allah mari haaje. Ndu lutta gi'andu, nda ndu, nda kusel, a ɗon maaya weelo. To yottake a maaya weelo kam, Allah wi nyaam, ɗo kana masala ngoɗka. To nden kam dow konngol ɗiɗaɓol ɗo yoga moodiɓɓe man mbi dagoto o hurga ndu. Amma deerɗiraaɓe, sonndu wi to a seki kam, ƴamol man timmi man. Holli to ngomna bo jo'ini mo haa ton, mana ka timmi ka kam. Ka nana kam, ngomna yaari mo ton. Yiɗgo maako heɓgo ceede yaari mo haa kuugal man. Kaka nana kam min kam, min kam mi fisti masala. Ngomna yaari mo haa ton, ngomna wi mo o jannga ɗum kanjum na, o janngana goɗɗum. Ngomna kana nde o wari haa mo, o wi mi woodi diplôme vétérinaire. Ɓe wi mo nden kam min njaari on. Amma to wonde o janngino je yimɓe bo na o yaara ma babal yimɓe. Faamake na? Ɗo kam na masala meeɗen. Ɗo ka kanko be babal ngal o suɓi ɓe njaari mo. Ɗo ka na wuttundu meeɗen. Enen ka wuttundu ɗo pittotoɗen. Wallahu a'lam. Naam. Haala musique, deerɗiraaɓe. Yiite maako. Bana ƴamol man ngol wanno bana ngol ɗon yaha, amma ngol waɗi version ɗiɗi. Ngam jotta kam a nyiɓi saare, a hokkan haya. Mi tammi ɗo tiiti, mi tammi haa o wolwana haala hokkugo tana juulɗo keefeero, hokkugo masalan geddoowo. Ngam ɗon kam ko nanndi e maagol en mbolwino mi tammi. Haa joonde ɗo ɗon, mi tammi kangol gal ɗon o waranno. To amma o dilli jotta kam o wi kanko, naa ɗo o ƴamata. Kanko kam yiite maako ɗo hokka saare ɗiɗaɓre. Ni ɗum famra ƴamol kam. Malla ɗum aranol ngol? Nder saare maako man non ni. Goɗɗo man o hocci haya, be yiite go fuu haa saare man. Ɓe ɗon bonana musique. Yiite maako on ɓe narra musique. Na o heɓan pourcentage man, na walaa mushkila. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. O maɓɓita musique, goɗɗo ɗon jannga Qur'an suumaye ɗo. Kanko ɗon nana gimi maako. Sawtu maako ɗon ɓaŋti dow. O wi'a mana ɗum vie privée am. Vie privée ma ɗo, ngaɗa sawtu deydey noppi ma, ngaɗa écouteur ɗo vie privée ma. Kala maɓɓitiɗɗo gimol nanningol goɗɗo fuu, goɗɗo man walaa haaje nango ngol pat a tammi rondago zunuba maako. Nanooɓe gimi be nannooɓe gimi ɓe tasko haa ɗo. To a wi vie privée ma ɗo, ngaɗa privé, ngaɗa écouteur. Ɗo vie privée ma, njaha yiite ma feere ma. Amma na maɓɓitana min haraka nder fattude, to ɓe ngolwani ma mbi'a min ƴamɗo on na. A ƴamay min, haraka fattude fuu min keɓata min nantindira, a ronto zunubaaji. Kala mo ɓernde o metti seyoraaki be maajum fuu. To bittaali, dokkuɗo yiite heɓan pourcentage muuɗum. To o ɗo yekkikini o ɗo man ɗon, ɗume jum huura yiite maako gal jiha geddal ngal ɗo man. Naam. Ƴaminoyi hakke man bo haa nder ƴamol maako. Hakke nanugo musique man bo. Naafikaaku fuɗan haa ɓernde. Nelaaɗo njeenu gimol ɓe mbi. Njeenu wari dillugo jahaangal wi ɗoftam. Gimol wari wi mi ɗoftete. To mi wari, mi wari, mi harki, mi harkini am bo wari yotta kadi. Wakkati waɗi. Ɗo woni zunuba man. Naafikaaku fuɗa haa ɓernde, zina ɗo tokki ɓaawo. Gimi be njeenu kam ɗo ɓaarotiri babal gootal. Jeune en kam paaman ɗum, deerɗiraaɓe. Jeune en ɗo paaman, ndotti en kam na ɓen kam génération mum feere. Ɓen bo na anndi no garayyaaji be kuujeeji ko nanndi ɗumani ɗo ɓe kiira kirle ɓaawo man gedde tokko ɓaawo ɗon du. Amma yeddooɓe je wantan man je ngonduɗen haa zamanu meeɗen ɗo, haa ɓe ngedda ma sey ɓe ngaɗa musique. Les musique man ɓe ngeddata Allah ceniiɗo. Ɓe mbi'a haa ɓe ngaɗa ɗum souvenir. Faamake na? Ni yotti haa yeddooɓe Allah ceniiɗo be gimi man yotti. Khulasatan deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo nelday en nelal ngal annabiijo waddi nder maagal gimi kam deerɗiraaɓe. O waddani en nde sawtu ɓii Aadama ɗo ɓe mbi sawtu ba ɗiɗi yima. Sawtu ɗaɗi ɗon haa daande ɗo, kanjum watta to ndamba nangi maako ɗon ɗi canjo ko waɗi e mum, ɗum jooɗataako. Ɗabi'a sawtu ɓii Aadama yiɗi yimre. Allah ceniiɗo nden anndi o tagi tagdi ndi yiɗi yimre, o jippini Qur'anul Karim. Annabiijo wi ngime be maare. Giɗɗo yimgo fuu ndaa ko heɓre. Nan Qur'anu ɗon nde. Des daande ma bana ngiɗɗa, ya ekkita no ɓe desrata sawtu be Qur'an. Ndaa babal yimgo. To lutti ɗo kam, luttuɗi ɗi kam deerɗiraaɓe, jotta bo gimi man cankitake, ɓooyma ɗum majjino deerɗiraaɓe. Jotta ɗum ɗo ɗum hesɗiti pul haa nder ɓikkonji ɗo. Ngarti ɗum ngima, nanan gimi, téléphoneji ɗo kebbini salteji man, ko nandi e muuɗum. Almuhim, ɗum naafikaaku, hal ɗum yottoto darja kabirawal na, deydey ko ɗum yottini haa muuɗum, non ɗum tammi wongo. To huunde fuɗni naafikaaku haa ɓernde, yottini haa njeenu kam, ko laati yottini haa huunde, kiita huunde man ɗum hokkete. Wallahu a'lam. Ƴamol Varak mi tammi, ƴameteeɗi ka timmi. Ɗo yettaama. Walaa mushkila maajum. Walaa mushkila. Dagi ɗum goɗɗo wi'a banni, ɗum masala ma, bal ma ɓii Aadama muminiijo, bone naange ramtata dow maako, o ɗo suumi ɗo, in asabahu darra'u sabara fa kana khayran lah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Goɗɗo yettan Allah ceniiɗo ko huunde man nde laati, maada nde saatunde ba suumay man. Walaa mushkila maajum, jaiz. Wuttudu nyaamru. Ƴamol gootol lutti gal ɗon. Woodi ƴami goɗɗi, ɓe ngadda ɗi haa mallumjo ngam haa ɓe ndillida be mo yiite. Na goɗɗo man anndaa dey, an bo haa o amortise be ma, kanko o mostake o ɗo dilla, haa o tayto. Walaa jaago feere am kam, waran mallum bo ndilliden. Huunde boor 10 nde soorata. Boor 10 nde soorata. Voyage jaare ni boor 10. A wari a heɓi client, a wi boor 15, a wi boor 12, a wi boor 11. A heɓi yimɓe 10. Booro ɗiɗi, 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 nde 10, a heɓi booro ma noy? 20, a waati haa jiiba. A wari haa jawmu ben, a wi jawmu benne, mi heɓani ma client, voyage 10, boro 100. Nda ceede ma boro 100. Na sey ndaara bo ko ngadda, mi waddani ma client kadi bo. 20 kam o ɗon waati ha jiiba tawon. Jiiba jungo nyaamo, nastini 20 000 ɗo kam. O maɓɓita jungo maako ngo bo, na sey ndaara, na min woni gaddano ma client. To ɗo bo borowol, borowol, ɗon bo boro 10, boro 30, ɗon bo waata jiiba non. Kay, hande kam mi heɓi dey. Alhamdulillah, mi sumtoto boɗɗum. Ta suuma samma. Wala ko ka nafata, derɗiraaɓe. Ɗo ɗum zamba. Amma derɗiraaɓe, ko mbi'anmi ɗo, ɗo ɗum laabi keɓe. Ngam en annda no ngeeɗirten be ngeendam. Civilisation ferdu silama wala ha men. Ceede ɗo heɓanno ko ɓurata ɗe, amma be laawol halal. Goɗɗo dokkunooɗo ɗe bone, wi mo yo heɓanam benne, ngaddanan ngam voyage 10. Waya mi anndi chauffeur jo ɗon, voyage boro 10 10. A hokkata boro ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi ha voyage fuu na? Mi ɗo wari, mi ɗo dari ha ɗo, ha o wara o rufane voyage je, mi ɗo lima, mi tongo voyage je ma ha cika 10. To heɓata boro ɗiɗi, min bo boro 20 je am. Amma njaareni kam boro no, boro 10 10 ɗon. Malla on man jaɓa, malla on man ɗume jum? Na coggu. Min mi sukloto, mi jaɓi ceede ma, a ɗo waali siwti, mi hoocan moto, mi dilla mi ɗaɓɓitoya mo nder naange, mi yaha mi tawa mo wakkati, masalan, ba gonɗen jotta ɗo ceeɗu, mi yara bone, mi ɗaɓɓita mo min ngewtida, njaareendi man to ha o nokka mi yaha mi laara, masalan, na ko waɗi ko kuwanmi. A yoɓatam boro ɗiɗi ha voyage re, oho, halal. Boro ma 20, njaɓa ɗum ngata ha jiiba maɗa, to a wari wala ko ngewtida be oɗo. Wi'a mo mi heɓani ma client. Client voyage dow boro 10 10, noy dokkata mi an bo? Hokkatam bo sunku 10 10, to 20 20, to 100, bismillah. Mi woodi client, boro 100 kam voyage 10. To a hokkata mi bo mi ɗaɓɓita goɗɗo feere, min kam mi piloowo. On cooray na? Sunku deydey narɗon to 50 ha voyage re, to 100, njaɓa deydey ko njaɓɗa maako. Ɓaawo man kawta be o ronda njaareendi o yarana mo. A heɓi ceede maɗa halalje. Dammuɗum ƴamol ngol yimɓe juro ƴami ɗum ba jawleeku tan. Wala ko mari nyalla luumo ɓuran heɓgo. O hoo'a huunde ha oɗo dow boro ɗiɗi, o waran o wi'e boro tati be reeta. O hoo'a borol be reeta ha maɗa, o dilla o wi'a o enen waddani ma client, laarle ko ngadda an bo. Dow hawnon ɗon nyaama haram. To ɗo woni dammuɗum maslama, nda no ka tokkorto ka woota, e to a luuti non bo, a maran mushkila be maaka. Mi tammi hutundu kay timmindir be mo. Naam, ngal ɗo bo. Naam. Naam. Ɗum be aranol, artunol ngol ƴameego. Jotta kam a ɗo mari yiite. Goɗɗo man wara, charjan ha yiite maɗa, ha saare maɗa. O charjan appareil maako. To o charji go, ɓaawo man o yaha o nanan waazu. Ɗum calka non téléphone ji man woɓɓe kam. Nda gimi wuttudu, waazu bo ɗon wuttudu, Qur'an bo jangan wuttudu, mushafure bo ɗon ton. To, je o nanata gimi ɗo kam, min bo, deydey ndokku mo mi yiite ɗo. Mi maran zunuba ha ɗon na? Asli kam goɗɗo laarale mo hokkata, derɗiraaɓe. Goɗɗo wi ma ha charja appareil muɗum, laar mo boɗɗum, o kam goɗɗo nanduɗo be gimi na malla mo nangay, étudiant mo nin non, amma sharia wi'ata ma sey mbiɗitoɗa mo kam. Woodi ɓe fi daggoto ƴama mo, a nanan gimi be téléphone ma ɗo na? Ɗo bo to a titini kani, ka feftoto heɓtan. Ngarda be laawol enquête en kadi. Gimol waynewol kam belngol. Ngol ɗon ha appareil ma ɗo na? Oy ɗon. To ya ɗaɓɓito ya charge ya. A suyna? On jaɓɓotiri? Amma a seki wala, a hokki mo yiite o charji ɓaawo nani, o ɗo wurto ɗon o alimi ngel. Halas. O kana anda Allah ceno ƴamatama dow majum. Ɗo woni timmitinirol ƴamol ɗo. Naam. A wolwani no haala dabbaaji ba haramji. Ngam e no haala dabbaaji pamari bo, ba an kam ko laarani mbargo ba an kam ba madam calkaaji, buubi, fuu dabbaaji pamari pamari ɗo. Waɗani noy? Saba goɗɗo mbariri bo maran zunuba na malla? Eyo. Mi tammino haala nyamgo, derɗiraaɓe. Ay, Chinois ka nyaman ɗum fuu. Restaurant madam calka ɗon. Restaurant gilɗi ɗon. Restaurant buubi ɗon. Alaa ko ɓe nyamata. To jotta kanko a mbargo ɗum o ƴami. Mi tammi en haa ɗon mbolwuɗen ɗum babal feere mi yejjiti. Almuhim, kuuje laatiiɗe, nde ɓe ngiɗi ma to ɓe mbi madam calka. Kadi madam, daga madam be calka kana yadata. Almuhim, kowowe gidduɗe gondanɗe be salte ɗo, kanje kam to goɗɗo yiɗe ma na nefanɗe, derɗiraaɓe. Har ngiɗa ɗe pat dikka cendira be maaje. Ɗo nder kuuje ɗe shari'a limtuno jowi bareteɗi ko nder haram ɗo, torrojum fuu bareteɗum non. Torrojum fuu bareteɗum, wala acceteɗum. Ɗum non nde nde fu ɗo règle. Jotta kam, mi tammi ɗo wala je mi fista. Hunde man torran na, oho, ɗum bareteɗum tan. Mi wana madam calka hunde yendataake nder suudu, derɗiraaɓe. Har toye pat ɗum lowoto non. A tammi, a ɗo jo'ini ndiyam pewɗam. Tun ngi'a madam calka honi nder majam, a yaran ɗam na? Hertaako. Ɗum naa huunde yindeego. Ɗo kuuje bareteeɗe, laatiiɗe ɗe torrooje kam fuu shari'a dagnan ɗum ware. Ɗo woni ƴamol ragarewol haa ƴami Barak. Janngi lekkol kam, diplôme ka ɗo jogi jotta kam. Amma poste man ɗo sey ndokka ceede, puɗɗa heɓgo poste man. Mi fuɗɗira ngol nafsu maako yiɗi man. Woodi moodiɓɓe piti dagoto. Amma mi wonday be maɓɓe min kam. Min kam wonday be maɓɓe. Mi fitataako non min kam ko ngol ɗiɗaɓol ko an min. Ndokka ceede haa keɓa poste kam dagataako. Ton woni ton. Ndokka ceede haa keɓa poste, la. Sey e no ngaɗanmi? Na deydey ƴamol ma ƴamɗa mi. Jotta ka haa ta heɓi mas'ala wayni haa a waddi ka. Yama pisten ka be deydey yaake no woni. Amma règle générale kam, nani. Règle générale kam, poste kam, conditionji ɓe ngaɗata muuɗum. Amma ɓe mbi'a dossier man ɗo, ngaɗa kaza, ngaɗa timbre, ngaɗa kaza, ɓe timmini, ɓe ngaɗa demande, kuuje fuu takka, pat a timmini. Ɓe ngaɗa enveloppe bo boro 100. Ɓe ɗon mbindi dey. Ɓe ɗon mbindi laaɓɗum. Njaha versa noy? 50 000. On paamani yam na? Njaha versa 50 000. Walaa mushkila ɗo kam. Ɗo kam ngomna waɗi articleji mum. Ɓaawo ɗo to timmi, jotta kam to a wari haa oya go, haa ɓe maɓɓita ɓe fuya dossier man nga laare ni ɗo, kadi bo sey ndokka boro 100 bo gal les korowal ni. Ɗo kanji o ƴamata. La kanji kam min kam mi fitataako dow maaji, amma mi anndi woodi fitiiɓe dow maaji. Amma ɗi feere feereji. Ɓeya man ɗo woodi qiyas ɓe ngaɗi. Ɗume ɓe mahi kamɓe daknuɓe? Ko ɓe mahi dow mum ɗo, ɓe mbi to goɗɗo wari jaɓi haa maaɗa ceede millionre masalan. Misal ndokkanmi. Lesdi ɗuuɗi ɗo kam, millionre ko anmi. O hoo'i millionre goo o dekki be maare. Wayne hokkam ceede am. Daga o ɗo hoo'a, o wi'a o walaa. Jango, fuɗɗam kadi o wi'ata mi hokkata ma. Munyanam nyalɗe ɗiɗi. Faɓɓi jango ni, faɓɓiti jango ni, asaweere, hokkam lewru. Wa, wa, wa. Ragare man, o ɗon haa inspecteur de police. O njehi inspecteur de police, ɓe kaɓdi be maaka, ɓe ngerɓa ka babe ko ɓurata ɗon towgo. Jotta kam tawa nagge ma ɗaɓɓa daɗgo. Millionre nde, nde ɗaɓɓunde majjan. Jotta kam, babal hiitaago man ɗo to ɓe mbi ma waddu. Na yiɗi heɓtugo millionre man, a hokku min 200 000 nder maare. An kam to a woodi hakkiilo kam, ndikka millionre fuu halkana malla ndikka 200 000 halka? An a woodi hakkiilo, ndikka 500 000 halkana malla ma ndikka millionre halka? Ɓe koo'a reeta maaje kamɓe, luttira 500 ɓurante. Ngam a heɓtata fuu bo waɗan. Ɓe koo'i mo, ɓe cakkini mo dangay, ko fayida maaɗa? O ɗon wi'a dangay ɗo 500 000 ɓurata qima haa maana. To haa ɗo moodiɓɓe mbi dagoto ndokka, jaɓɗo ɗe, ɗe haramun haa muuɗum. Ɗum rishwa haa maako. Ndaare no moodiɓɓe pistiri masala ka kam. Ɗe haram haa jaɓɗo ɗe, amma an a ɗo nyaaɗo, ba nyaamugo gaduuru. Faamake na? Ngam haa mi heɓta seeɗa ɗo, kanjum waɗi sey mi hokka. Ɓeya go nde ngari haa babal ɗo, ɓe mbina o bo ɗo nyaaɗo. O janngi, o timmini, o hokki duuɓi maako fuu, o ɗo jogi diplôme, o heɓay dabare. Na o ɗo nyaama, moy ɗo nyi mo? O acca ngol ne, o yerɓa pousse-pousse. Ha! Malla goɗɗo, sey to be diplôme, yimɓe ɗo pat be diplôme ngeerata na? Hana ɗum sharɗi, deerɗiraaɓe. To mi heɓi diplôme, sey mi heɓa kuugal ɗo, na sharɗi. Mi jannga ɗo asli janngirde. Ɗo mbi'anno-mi fukaraaɓe am, deerɗiraaɓe, njanngen école ɗo na ngam kuugal kam. Njanngen école ɗo ngam qima civilisation ferdu. Goɗɗo ferna hoore mum be anndal ngal ɗo. To laatake heɓi kuugal be man ɗo wooɗi. Heɓay kuugal be man bo, mi ndokkiranno mi misal man ɗo, koddire milliardaire marɗo doctorat en économie, be milliardairejo laatiiɗo jaahiliijo, innde mum ko be gafgal windata. On tammi jeerugo ceede man fotan na? O ɗo janngi haa mari doctorat en économie. O haɓdi haa o heɓa kuugal, o heɓay. O nasti duniya. Nasto duniya walaa mushkila. Allah ceniiɗo maɓɓitani mo riski. Haa o mari milliard ɗo, to a nani no o yewtirta, no o jeerita huunde maako, hawtay be oya jaahiliijo keɓɗo milliard. Nana ɗum sharɗi. Anndal ma man ɗo ngal nafata ma, ngal tammi nafgo ma haa risku maaɗa, ngu ndiskata haa wuttudu wonndu. Amma ya hokku haa keɓa poste, deerɗiraaɓe, a yi'a a hokki 5 millions, 6 millions, a heɓi poste. Jotta kam na, an kam na to a jooɗake babal man kam na, ko ɓali fuu nyunyu. Ngam a walaa no gurtiiɗo lekkol o marta million 5, million 6 na, o jaɓde nyamaande dey. O wi'ata haa to mi heɓi poste man ɗo, jotta kam o ramasan non. Fewre, jawmu goonga, jawmu fewre, moy yoɓata ɓurnal, kanyum mari goonga. Haa o heɓa o remboursa ceede ɗe ɗo. Ɓaawo o fuɗɗa kanko bo investugo haa vie maako. Noy maɓɓitiranno-mi goɗɗo dammugal bana ngal ɗo min? Min mi maɓɓititta dammugal ngal kam. Min kam, nda ko mbi'anmi masala man. Haa ɗo kam, min kam ko mbi'anmi goɗɗo man daga no ngaɗata be diplôme maaɗa, nastu duniya ɗaɓɓitir laabi goɗɗi. Bas, ɗo woni ƴamol yeeso ragarewol, ragarewol haa maaɗa. Allahu, ɗo woni jawabu man. Mi jaabe dammuɗum bana janngirɗa aya. Ka ɗo jannguɗa, "Fatamassakumun nar" du, oho, ɗiɗaɓa bo wi, Ka ɗo aya makkinkeha, nda aya madaninkeha, ɓaawo ma ka wari. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ɗo jawabu maaka, ka haɗi, ka ɗo wi ɓe kaɓa. Nden kam kaya ko wolwanta ɗo kaɓooɓe be mooɗon, dariiɓe ɗo kaɓa be mooɗon, ɓe ɗo Allah ceniiɗo ittini ɓe. Laatiiɓe on ɗon ngondi be muuɗum jam be jam, mu'amala ɗon, on cooran, on cottan. Masala man ka wala saɗgo, ka koy ka huudugo. Yiide ɓernde nden Allah ceniiɗo wi waɗata. Yiide ɓernde kam hokkataake keefeero. Yiide nufeteende bo, jotta a fotti be keefeero ɗo yi'a haa ɗo jang. O waɗi jungo maako ni a jiiba, wurtini kaɓɓel 5000 o hokki ma. A yiɗata mo? Yiide nde ɗo na kayre Allah wolwani. Ɗo ko mbaala ndokkuɗa ɗum gawri yiɗete. Nde ka Allah ceniiɗo hiitataako yimɓe dow maare. Yiide nde ngiɗata mo ɗo, ngiɗa diina maako kan. Mbi'a na jang na ndikka nde laati jang, ndikka nde o ɗo yaha mission. Ha yaha ɗo saahommi ceede na. Diina maako kan nger ɗo on shari'a haɗi. Amma mu'amalat je ɗum wani kam wala mushkila ha muɗum, ɗum huunde hoynde. Yiide ɓernde nde diina nde ɗo Allah ceniiɗo wi kayre kam nde hokkataake tana diina Silaama. Malla bo gonɗo dow maaka, hakkunde maɓɓe ɓe ngiɗ-ngiɗtindira. La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah walaw kanu aba'ahum. Yiide ɓernde diina kam, ɓe kam mu'minin kam dokkata nde tana oɗo. Derɗiraaɓe, en kentoro be ɗo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.